Tuzaan i biahal ka duhmi a pakhatnak hi atu lio i current issue ka ti lai kan ton ngaimi pakhat lakah ai telmi Reverend i peknak kong hi si. I Reverend hi kan i pe hna i Khrihfabu kip Living Church zong kan si ah cun Baptist lei zong an si ah Reverend i pek hi kan lang ngaingai i hi bantukin Reverend i pek hi hi Bible ning si maw? Bible kan zoh ahcun Pathian lawnglawng kha Reverend pek ding amah Pathian min bantuk kha Reverend kha a si tikah khan khi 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 Pathian min khi pakhat le pakhat kan i pe bantuk kha si. Fawinak kan chim ahcun tahchunhnak ah Pathian min dang ah khan i, i kha Emmanuel hei ti bantuk hna maw Jehovah Jireh te bantuk hna khi atu ah hin pakhat le pakhat khi vai i pe hna u si law kha upatnak pek ai ah Khrihfabu nih nang kha Jehovah Jireh kan in pek la ti bantuk hna khin vai i ti u si law phundang ngai khi lo hnga. Asinain Reverend kha kha bantuk pungsan deuh i Pathian ca lawng ah hmanmi ka si ve tikah khan he tiah kan hman hna hi a hmaan ko maw? Bible ning si maw? Cun hi bantuk i rak tuah hi zeitik khin dah ai vai thok hnga i cun khi ngol usih vun ti usih law practical in atu kan chan ah hin ngol khawh phun khi tah a si maw? Cun ngol hau ah khin tah na ruat maw? Bible cawnpiak ning in zeitindah hihi na kan thianh khawh lai, na kan thianh lai timi te kha sau nawn in tam nawn voikhat ah vun hal ka duh i lehpah in khan thinlung chungah ummi tete chimnak tete a herh ning in nangmah nih na hun kan ngeih chih te lai. Kan i lawm tuk. Atu ah khan Pathian Pathian bia Bible ca kan hmuh ning khan kan rak vun leh colh ko lai i Reverend timi hi Psalm 101 caang 20nak ahcun Pathian cu Reverend a si tiah a ṭial. Cucaah cun God is Reverend a ti caah Pathian cu Reverend a si ti kha si i cucaah cun khakha Pathian kha Reverend a si ti caah atu i Reverend minung tu kan i pek lengmang mi hi a sia rem deuh lo hi cu tiah minung tampi nih a timi an um i evangelist tampi cheukhat cu Reverend hi a rak cohlang lem lomi le a domi zong an um pah. I mah hi kong he pehtlaih in Reverend timi hi Pathian min ah hmanmi a rak si i zeitik in dah ai rak i thok kan ti si ahcun vei kum zabu 15 hlan ah khan cun Reverend i pek kha rak um bal lo. Kum zabu 15th century a phak hlan paohpaoh kha a um bal lo i kum zabu kum 15 hnu lawnglawng ah Reverend hi run i pek tawnnak a si. Ca an i kuat tikah an min hmaite khin Reverend ti an rak ṭial i pakhat le pakhat in i chawnhbiak tikah Reverend ti khan an run ṭial tawn i 1640 hrawnghrang ah hin minung an min hmai tete an rak ṭial pah lengmang tawn ti si. Cun 1700 17th century kum zabu 17 a hnulei lawnglawng ah hin Reverend hi an i pe i mah cucu an i pek hmasa bik zong cu RC Roman Catholic nih hin an rak pek hmasa bikmi rak si. I an i rak auhnak ah hin vei Archbishop pawl kha Most Reverend an rak ti hna i Archbishop pawl kha. Cun Bishop pawl hi Right Reverend an rak ti hna. Mah cun sianginn lei i cachim pawl kha Very Reverend an ti i Reverend hmai hmanh ah khin Reverend Very Reverend timi le Right Reverend timi le Most Reverend ti kha an rak thleidan rih i an i rak pe lengmang hna. Te cu tikah cun khakha kha an i rak pek hna hnu pi ah khan Khrihfabu kan timi Khrihfabu kip nih hin run i pek cio mi kha a rung si i 1876 hoihnak han cun hmasa bik ah Wesleyan minister an pastor pa pakhat thlan hmai thlan ah khan a min hmai tiang ah khan an run ṭial i cun kum zabu 18 a rung phak tikah cun 18 i a hnulei hoi nakin cun pastor Khrihfabu ki pastor te deuh kha van i pek cio dih kha a vong si. Khakha a tuanbia tawite van chim ka duh. Cun Reverend timi hi uh, doh tuk awk zong khi a si lem lo tiah ka ruah. Cun duh tuk awk zong kha a si lem lo. A cheukhat cu Reverend hi aa Pathian min pei si cu ti a do ngaimi zong kha an um lai. Cun cheukhat cu Reverend hi an duh tuknak ah anmah le anmah hoi hna hai pemi zong an um phah tawn. Cun vei a sok hoi hna an sok. A sok hoi hna an sok i caminpuai hoi hna he an phi ve. Cu te hna cun Reverend hi an i pe hna i mah hi Reverend hi zoh tikah a sok sok phunphai bantuk cun mah le mah hawi le kom laksawng a chuah bantuk i i pek te hna bantuk atu hi na hin a phawng phuah ngai cang i vei Reverend hi a zei kan ti lai i pek ning kan zoh tikah hin ningcang lo deuh i peknak zong hi a um pah lengmang kho men. Sihmanhsehlaw Reverend timi hi kan i pek tikah Baibal ca kan i lak tawnmi cu Timote kuat khatnak a ngan panga hme hlei sarih ah Khrihfabu ṭha te a zohkhenhtu pastor cu let hnih upatnak pek awk aa tlak tiah a um. Khrihfabu ṭha te a zohkhenhtu pastor cu upatnak a let hnih in pek awk aa tlak timi Baibal caang te kha an i lak i pastor felfai te a ṭuanmi, a rianṭuannak ah upat tlak a simi, ṭihzah tlak a simi khakha cu upatnak a let hnih kan pek ai ah tiah a min te Reverend timi te kha i lakmi si. Khakha a tlangpi i pastor pawl Reverend ai pemi pawl nih kan i lak bikmi Bible cacang a si. E cucaah cun Khrihfabu nih a rianṭuannak kha zoh i rianṭuan ai thok kum bakin Bible siang ah na ma ṭuan lai maw, missionary ma ṭuan maw, asilo pastor rian ma ṭuan maw, a rianṭuannak kum thum kum li kum li kum nga kha zoh tikah ah hi kan pastor pa hi kan Bible ciang sia pa hi upat ṭihzah tlak a si ko, felfai tein rianṭuanmi a si, upat tlak ṭihzah tlak a si ko tiah ruahmi kha vei ṭha tein Khrihfabu nih Khrihfabu chung minung cu Khrihfabu nih khan aa pek tawn kha a si. I khakha a palhnak a um hrimhrim lo ti khan ka hmuh. Cun Reverend timi hi kan i pek cang hnu hi i suh phung zong khi a si lo. Zeicahti cun thil le puan bantuk kha a si lo caah thla va campiak thluachuah va hal piaknak a si ko caah khan kan suh hna kan ti zongah khan an rak kan pek ṭhanmi kha um hlei lo. Cun upa tlak tahchunhnak ah kha kan pekmi pastor pa kha zumh awk tlak lo i zutama hoi hna ai va chuah si cun mah kha zutama ai va chuahnak le a tuahsernak nih khan upat tlak a si lomi kha a langhter ko caah na reverend kan in suh ti kha a hau fawn lo. Hi tikah cun tahchunhnak ah ministry rianṭuan a duh i ministry dang te a chuah ruang le Khrihfabu dang a chuah ti bantuk ruangah reverend kan chuh si cun a dang a va chuahnak nih kha an rak pek ṭhiam fawn. An rak pek ṭhiam tik zongah mah kha mah le mah i nawnnok phun khat a si caah kha kha i chu zong ka herh theng lo te ka ruah cun i pek zong hi va i sok in sok awk a si lo. Cun mah le mah le cun hawikom laksawng sawh bantuk zong kha a hmaan lomi si ca khan rianṭuannak Khrihfabu nih khan kum nga hrawnghrang kum li kum nga zoh lai ah hi cu upat tlak a si. Cucaah cun vei ah a rianṭuannak a felfai ti timi kha an pekmi kha cu a ṭha tuk ko ti kha run chim hmasa ka rak duhmi si. Cun Pathian min kong he pehtlai in Baibal ca kan zoh tikah hin vei Pathian min hi phun tampi um tikah Pathian min a si ca Pathian min kha kan i sak ti kan ruah cun kan palh hoi lai i upatnak ah ti kan i pek mi tu kha si i pastor kha le missionary rianṭuan mi le bal siang cawngsa ṭuan mi kha a rianṭuan chungah khan a zumh awk tlak upat tlak a si ṭihzah tlak a si ti i va pek mi min ṭhatnak va pek mi kha a si ti khan kan ruah hau. I mah ca cu Pathian cu Reverend a si i khakha Reverend Pathian min kha kan pek tiah kan ti a si ahcun vei kan hmak kan palh hoi lai. Ca cun min zong ah hin tahchunhnak ah cungnung bik hei ti bantuk hoi hna hi i sak awk si lo ka ti Pathian min si cu mu. Cun khamhtu hei ti bantuk khamhtu zong hi min ah ka theih men um pah i mah ti cun kha bantuk tete i Pathian min hi i sak awk si loin Pathian lei min tu kan sak awk a si ka ti. I Bible ca sung a ummi hlanlio zumtu an min Peter te hna, John te hna, Paul te hna tu kha cu hlanlio zumtu an min pawl kha cu kan i sak awk a si ko. Asinain amah Pathian min taktak cungnung bik hei ti bantuk a ṭhawng bik hei ti bantuk asilole zei kan ti lai khamtu hei ti pungsan maw vei ah min ai sakmi paoh nan min cio kha nan thei ko hna lai. Pathian min a si ahcun mah kha cu tlawmpal ce tuk cu sawm deuh hnga. Asinain Pathian lei min a si ahcun a ṭha tuk. Tahchunhnak ah Pathian lei min timi cu keimah zong nih hin ka fanu hi vanpar iang tiah ka sak. Vanpar ah iang e tinak a si. Hi Pathian min cu si lo, asinain Pathian lei min a si. Cun thawngṭha ka rak chim lio ah hin khua pakhat ka rak phan i an fate min cu aa dawh tuk i Thian Dawt a sak. Ziah mei hei zeitindah na sak ning si ka ti i Pathian nih a dawt tinak si e a ti. Ah, pei ṭha tuk cu ka ti mah cu Pathian lei min a si. Amah Pathian min tu ka sak lo Pathian lei min tu kha a sak awk a rak si. E cu caah cun khakha atu Reverend timi zong cu Pathian min a si i amah Pathian min bak kha minung ah kan i benh kan tinak kha si hrimhrim lo i upat ṭihzah tlak a sinak kha pastor tu kha rak langhtermi si caah hihi Isak hi a ṭha ko timi te kha van chim ka rak duhmi a si. Tampi lawmhnak ka nei. Kaupi in fiang taktak na hun kan na hun kan chimh i kan i lawm taktak si. Kei hna hi atu pastor kum kum li hrawng o pastor cu Kawlram ah khan ka rak ṭuan cia cang. Nain hika Delhi i atu ka rak ṭuannak Khrihfabu ah khan kum li hrawng hrang ka ṭuan lio ah khan kum li le cheu hrawng ka ṭuan lio ah khan Khrihfa upa pakhat pahnih nih khin Reverend hna hi pek lak hal piak ah ṭha ve ko cang na lo maw anih hi nupi zong ṭhi ko i ti phun kan rak chim pah tawn i mah ah khan khi zeitin dek Reverend cu i upa deuh tlawmpal hna lu hna hun kongh pah nawn hnu i co ding si ti phun khin Reverend a kan pek ahcun tar tuk ah khai ruat la ti phun ruahnak ka rak nei. Ka duh lo. Ah kha bantuk cu a hau la lo ti khan ka rak ti hna i zei chuah zong cu hei chuahpi kha cu um ve lem lo. Ah asinain kan hung kal kan hung kal i atu 2016 in naihniam te i Pathian rian kan ṭuan ṭimi Kala Kala Khrihfabu Kala i kan hawile Khrihfabu hna nih hin keimah ah zeikhum si zongah i saupi rian kan ṭuan ṭi cang i na sining fiang tein kan in hngalhmi na si fawn i Reverend hi in in pe ve ning law na duh hnga maw tiah offer kha an kan tuah. Kha lio ah khan zeitin dek si mak ngai duhnak thinlung ka nei. Duhnak thinlung ka nei i a si ko ṭha tuk ko cu ka ti. Kha ah khan Reverend a kan petu hna hi India ram i Pentecostal Pentecostal Khrihfabu ah hin cun Pathian tluk nawn ah an ruahmi hna an si anmah hi Matthew Jacob an ti. Matthew Jacob cu Google i Wikipedia zong ah khin vun zoh ahcun an rianṭuannak hi khuaruahhar si. India ram nih cun Pathian Pathian tluk nawn an ruah hna le cozah cozah hmanh ning anmah an umnak itar si hrawng hrang ah khan cun ti ngam lomi ah khan an relmi hna kan si. Kha bantuk i amah Jacob Matthew Jacob ti a naupa chiah nih hin keimah kha i Reverend kha ka pek. Le khakha taksa lei in khin cun i uang ngai ding pungsan khan a um natein ka vun ruah ka vun ruah tawn ah hin hi i uan awk ma si maw ningzah ding ti kha keimah te lawng hi buai tawn a kan pek tu zong ah hin i tu tiang ah hin hiti zapi hmai kan ṭhut kan dirnak ah Reverend Hrambik Lian an vun ti ah hin zeiti ten dik khi ah Pathian min deuh si ko lo maw Pathian lawng nih co ding hna kan mah kan co sual maw ti bantuk ruahnak kha kan nei tawn ziar. I cucaah cun tuzaan in vun kan fianter mi kha keimah ca hrimhrim ah pumpak in maw ṭhathnemnak tampi ṭhathnemnak tampi a nei i tu i Reverend timi phundang deuh te i a hmumi hna zong nih khan kha na vun fiantermi thawng in khan tampi fiannak an nei cio la timi hi zumhnak ka ngei. Ka lawm ngaingai kan i lawm ngaingai. A si ahcun atu kanmah Laimi Khrihfabu ah kha Reverend pek le pek lo kha cu na vun fianter cang i va um ko si law cang in kan fiang. I soi tuk awk zong si lo cun a kan pek ah khan cun ṭih tuk awk le huat tuk awk zong kha si lai lo timi kha practical taktak i kan kalnak zong ah khan hman khawhmi thil practical a chiahmi fianter ning si tiah ka ruah i i a si ahcun atu ah kan Laimi Khrihfabu tam deuh ah Living Church zong ah hin kan si Baptist lei lebang hi cu an si chinchin lai tiah ka ruah i Reverend a si lomi nih Bawipa zanriah hna pek hi cu Lungwah kan ei ngam lai lo, ṭihnung ti a ruatmi hi tam ngai. Reverend a si lomi Bawipa zanriah pek cu an ṭih bak. Cun ti khi pumh dongh i thluachuah a kan petu Pathian timi hla kan vun sak dih i ha Reverend nih thluachuah pek lai ti i Pa fa Thiang Thlarau min thluachuahnak pek khi makhi lamang khi cu Reverend lo nih cun a tuah in tuah bak lo ding ti kha si. Khrihfabu tam deuh i an phunghram ah khan kha khan um cio. Le kanmah Delhi lei Khrihfabu tampi zongah Lai lei Khrihfabu tampi zongah kha khan a um ning kha si kaw. Zeitluk i Reverend a ngei lomi Khrihfabu zong nih pastor cu pahnih pathum lawng an neih ko lai nain kha bantuk i Bawipa zanriah hna pek a hauh ahcun a hlatpi zong in Reverend kha an cah an cah i Reverend kha i an i pekter. Tipil pek a va si zongah kha zei bantuk a va si zong kha Reverend thiang i tuah phun ah khan kan ruah. Reverend a si lomi pek kha cu a thurhnawm a thiang lomi ei ei ngam lo ding phun ah kan a ruatmi Khrihfabu hi kan tam ngai i hihi ta Bible ning si maw cun hi lungput hi Bible nih zeitindah a hmuh ve hnga timi te kha a vun kan phit lok duh ko. Siseh. Reverend hi Khrihfabu nih khan a rianṭuannak kha kum nga hrawnghrang maw kum li kum nga hrawnghrang a zoh i a hi cu a rianṭuannak chungah zumh awk tlak a si i ṭihzah upat tlak a si tiah an ti i an pekmi a si tikah khan pas kha reverend te i thluachuah pek le Bawipa zanriah pek kha an lung a va si deuh zong khi a si kho men. I cucaah cun sihmanhsehlaw a ruah awk ruah awk ngai a si vemi cu thluachuah pek le Bawipa zanriah pek hi a mi kip nih pek awk cu ṭha ve lomi si. Tahchunhnak ah mino pawl nih maw Khrihfa pa hei ti bantuk zong nih khin maw mino zong nih khin maw va pe hna seh anmah hrimhrim nih khi nih khin an duh theng lai tiah ka ruat lo i cun a dawh zong ai dawh theng hnga lo tiah ka ruah. Hi cucaah cun hi thluachuah pek le Bawipa Bawipa zanriah pek kong he pehtlai in anmah Reverend Khrihfabu nih an pekmi hna Reverend kha an um a si ahkhan cun anmah kha a hei pekter i cun an va um lo a si ahcun an va um lo a si ahcun Khrihfabu chungah sazate kan lakmi hna Khrihfabu nih kan lakmi hna pastor te sazate nih khan cun an pek khawh awk a si ko tiah ka hmuh ning si. I evangelist an si zongah pastor an si zongah reverend va hmuh rih lo zongah khan asinain reverend an um ko ah khan cun mah kha pakhat le pakhat i upatnak zong si cah khan pakhat le pakhat i hoih kha a ṭha te ka ruat i cun asinain ani cu pastor reverend pei hmuh rih lo cu ti i thluachuah pek zong pe hlah seh Bible a vei zong Bawipa zanriah zong pe pe hlah seh ti thinlung kan thinlung tu khan cun um lo ding kha van forhfial ka rak duh. Zeicah ti cu Reverend ti tikah hin Jacob nih a fale kha thluachuahnak a rak pek hna, ṭhiangṭhuan ai hngal thluachuahnak a pek hna. Moses nih Israel miphun thluachuahnak a pek hna. Biakam Hlun zong tampi kan hmuh asinain kha Biakam Hlun i zumtu si hna seh, Biakam Thar i thawngṭha chimtu apostle pawl si hna seh, a taktak ahcun Reverend kha ai rak ṭhatmi an rak si lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hman hna, Pathian mi an si. Cu thluachuah an pek hna kha thluachuah pek an si taktak fawn. Hi cucaah cun kha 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 kan thinlung bak a um in kha kha Khrihfabu kan pastor te cun kan kan evangelist te kha vei bochanmi kan nei ko hna sia khan cun kha kha vei an vei a herhnak zawn ah cun an pek lengmang awk a si ko ti kha kan lungput a si awk a si. Cun asinain kan Khrihfabu nih kan reverend kan pek mi hna kan pastor kan reverend pawl um khan cun maka kha i pakhat le pakhat kha i upatnak ah vei Khrihfabu nih ordination pekmi kha cu i hoih deuh ah khan aa dawh ti kha tawiten van chim ka rak duhmi si. Okay, sek na lawm tuk. Kha he pehtlai in khan atu i Biakam Thar chungah hmun hnih hmun thum ah a ummi thluachuah peknak ti lai. Thluachuah peknak ah kan hmanmi Pa Fa Thiang Thlarau i thluachuah peknak te kan hmanmi khi Bible ah amah biafang ning tein a um ko mi a um ve ko mi kha a si i khakha Reverend Lawng bak nih kha bia te kha i tuah a ngah chim a ngah ti i pastor sawsawh khi cu um rih ko seh pastor pe in si cu chim ve ko hna seh ti a si zong ah khan atu na vun chim bantukin khi Bawipa zanriah pek te hna bantuk he khan level khah ter deuh awk a ṭha rua lo ti kha ka ruat i ani cu Bible bak ah ummi biafang si caah. Khi bantuk te khi tahchunhnak ah aho paoh nih khin chim ve cio si law a poi ha maw BTH kum hnihnak hrawng kan rak kai lio ah gospel team kan rak kal i kan khua kiang hmai khah khua ah khin kum kum hnihnak hrawng hrang cu kan si ko hna i kha lio ah khan anmah khuanu nih caan tlaih i donghnak thla a cam lai timi kha caan tlaitu nu nih ai palh i thluachuah kan pek te lai tiah kan hawipa kha van auh i anih zong nih cun thluachuah na pek lai a ka ti cu ta ti i a dir i thluachuahnak ka pek huar ve ko. Kha bantuk kha kan rak tonmi kha um i phundang ngai khin an rak ruah. Ah ma cu pa cu dah ngai an rak ti i ninghngal sohpawt ah khan an rak rel i kei ka hmuh ning ahcun Bible bak a chim ve ko i Bible chung bia kha a rel ti zong ah a ruat ko si a chim recitation a tuah ti zong ah a ruat ko si law i a sual tuk ah kai hmu lo i mah lio ah khan sinain Khrihfabu chung i rian kan vun ṭuan deuh tikah khan kha bia kha zapi nih chim phung bak ah kan rel lo kan Laimi nih khi Reverend lawng bak nih chim ah ai dawh in kan ruah i thlacam zong ah dongh thlacam zong ah ahohmanh nih kha bia kan hmang ngam lo kan chim ngam ve lo i khi khi Bible bia dang nakin a thian deuhnak hlei le Reverend lawng deuh nih vun chim ding a sinak hlei Khrihfabu tuanbia zong in siseh practically Bible hrilhfiahnak zong in siseh a um hlei maw ya zapi nih khan kan chim khawh ve lo timi te kha vun hal ka duh. Mah kha a biapi tuk mi si. Hi biapi tuk mi si cak khan vei thluachuah pek kan timi hi tahchunhnak a pumpak in kan i ton tikah Bawipa in thluachuah an pe ko seh tiah kan i timi a um i cun thluachuahnak kan ti tik zong a kau ngai damnak te hna mah cucun he vei ah fimnak te hna mah cucun teinak te hna mah cucun sawlva ngeihnak te hna a phunphun thluachuah timi a kau tuk a kau tuk tikah pumpak kan i ton tikah Bawipa suan pe seh ti kan i timi kha a hmaan ko tiah ka ruah i thluachuah i pek thla cam piak si ca mu. I sinain Khrihfabu chung i thluachuah pek kha member vialte kha pek dih kha si tikah khakha chati ordination an pekmi hna an van pek ah khan cun a dawh cai dawh ngai tahchunhnak ah aho paoh nih va pe hna sehlaw makha Bible si angkai chok ka zong khai pe ko hna sehlaw a hnu ah khan zu hoi na va ri sawh sehlaw ka kha vai ah anmah member lila nih khan hai hmu san sual hna sehlaw maka kha tiah amah zong nih khan thluachuah ka rak pekmi kha tiah a lung ṭha lai lo maka kha si ma cun a zin chiat deuhmi le zumhnak ah a zin chiat deuhmi pawl nih khan pek cu ṭha cun a pek pek phung a si lo timi tu kha cu ngeih loin maw vei pek phung a si lo timi tu kha ngeih loin thlarau lei ah a zin chiat deuhmi kan evangelist le kan pastor te nih an pek kho ko. Sihmanhsehlaw tahchunhnak ah Khrihfabu ṭhiamṭhiam nih vei ah an pastor reverend an pekmi upat ṭihzahnak an pekmi kha a um ko a si cun makha tu kha cu i hoih sehlaw sinan kan lungput ah khan hihi cu amah pastor reverend lawnglawng nih pek khawh phung a si timi lungput tu kha um loin vei ah Pathian nih a hman hna si cun evangelist si zong ah pastor te dang si zong ah Pathian nih a hmanmi thlarau le a zinh a thlarau lei ah an zumh ko mi nih khan cun vei ah an pek ta zong khan a sual a sualnak um hrimhrim lo tu kan rak chim bantukin minung cu thlarau lei zinchet mi kan um a zinchet lomi kan um caah khan khakha tahchunhnak ah zapi Khrihfabu vialte thla va pek a va si tikah khan mah kha pakhat khat kha khualrang deuh tu sual selaw mah kha vei ah a deuh hnga mai ti kha mu tluk zong an duh sa te tluk um khualrang deuh a tluk um i kha ruang te kan si. Si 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 cun na vun chim i tahchunhnak ah khi a va thiang hlei maw thiang hlei lo maw Bible dang he an lawh ko zongah khan Khrihfabu nih thiang hlei deuh le upat ṭihzah deuh mi lawng nih tuahmi phun ah ruahmi thil te kha a um ve tikah khan makha a mi paoh nih vun tuah ah khan cun khi upat deuh ṭihzah deuh mi nih tuah phun deuh ah kan chiahmi a mature deuh mi nih tuah phun ah kan chiahmi kha a sullam cu a thur hnawm khi kan thur hnawm duh paoh in kan hman bantuk pungsan kha a va lawh hnga tikah khan na vun chimmi kha practical a chiah ngai ngai mi si ka ka lo ngai ngai ah cun nu kong ah vun kal u si law nu hi tuan deuh ah khan pastor an si kho si kho lo ti te kha cu kan rak chim pah cang i Asinatein Korin chung i Paul nih nu cu dai tein um hna seh law ti ka duh ko tiah a timi te he pehtlai khan vun hal chap ka duhmi cu khakha i Bible chung bia zoh ah khan cun nu kha dai tein um hna seh ti kha Bible cawnpiaknak kha a si tiah ti kha el awk kha ṭha lo bantuk kha a cang. Cun makha dai tein um ko hna seh timi ah khan khi mi cheu nih cun nu kha thawngṭha chim hrim kha nawn hna lo Khrihfabu cheukhat ah cun nu cu thawngṭha kha chim bak hna hlah seh an ti i nu thawngṭha chim um bal lo. I Khrihfabu cheukhat tu ah khan cun nu kha thawngṭha kan hei chimter siam ko hna zalong nawn khan an um ve ko pa he ne dan tuknak kha um lem lo. I khaka i nu cu dai tin um ko hna seh timi kha a sullam zeidah si pakhatnak cun a pahnihnak ah tuchan ah hin kha Bible cang cherhchan in nu pawl kha thawngṭha chimter bak lo uh, biakinn chungah thawngṭha chimnak nawl pek lo timi kha khi a hmaanmi application si maw a hmaanmi i lak ning si maw ti te kha vun hal ka duh. Mm mm. Ah siseh. Ah nu le pa hi biakam hlun kan zoh tikah vei thleidannak bantuk cun a um taktak. Tahchunhnak ah Israel mi zong kha nu vei Egypt ram an chuah tik khan tingruk nu le ngakchia chim loin tingruk an si a ti. Bawi Jesuh nih a zultu thim hna tik zongah pa lawng thim hoi hna. Mah cucu Jakob fa pahlei thum a ngei komi kha an Jakob fale min ṭialnak an van ṭial tikah 12 tiah rel zungzal seh. Nu pakhat te kha an rel bal hoi lo. Mah ca khan kha bantukin Biakam Hlun ah khan cun a rak um ko lengmang. Zeiruang ti cun pa kha innchungkhar kha phun zong kha pa lei min khan a kal cang mu. Phun zong kha tahchunhnak ah Khenglawt le Zathang an i um a si ahcun pa kha Zathang si cun an fale kha Zathang an si lai. Pa lei ci vei kha phun kha an i hrawm. E kha bantuk khan a kal cah khan pa hi Bible ah hin an rak Biakam Hlun an lang deuh. I Biakam Thar kan zoh tikah Bawi Jesuh vailam ah an tah ah khan cun khamhnak ah khan cun nu pa mirum sifak sal bawi thleidannak um ti loin vailam kha zate bakin kha thleidannak puanzarpi kha a thleh dih i Bawi Jesuh nih vailam an thihnak ah khan cucaah cun nu le pa kha thleidannak um ti lo Khrih vailam ah khan cucaah cun Mary Jesuh thihnak in a thawh ṭhan hnu zong khan Mary Magdalene sin aa lang hmasa bik a ti. Mah kha kha Mark ngan 16 a hme pakua kan zoh si cun Mary Magdalene hoi hna cu khuachia pasarih nih a rak luhmi a rak si te. Mah kha kha Bawi Jesuh nih a damter tikah ai lawm tuk Jesuh kha thlah lo na zulh tikah thlan tiang a zulh. Ka tawinak in vailamtang ah tiang a zulh. Cu dih hnuah vailamtang in an kir dih. Anih cu thlan tiang a va zoh caah Jesuh Khrih kha a sinah ai phuang i na cungah daihnak um ko seh tiah thluachuah a pek. Thluachuah a pek i cucaah cun thawhṭhannak kong chim hmasa bik tu hna cu nu a rak hman hoi cang. Jesuh Khrih a tho ṭhan, Galilee kan i tong lai ti i vat lamkaltu vialte le zumtu va sawm ding ah khan amah kha thlahmi si. Cucaah cun thawngṭha chim ah hin cun nu le pa thleidannak um lo, nu zong nih chim ve ko hna seh, pa zong chim hna seh, tete zong khang hna seh, e khakha thleidannak um awk a si lo. E sihmanhsehlaw a lu bik timi i hruainak i ṭhithruainak a lu bik timi ah khan cun pa tang ah khan an um kha a ṭha aa dawh khakha Bible nih chim duh bikmi si ko. E cucaah cun a ngai te te cun pastor zong ah hin a lu bik kha si lo assistant pastor hrawnghrang khin um hna seh law assistant timi cu pastor bawmtu ti bantuk ah khin aa dawh ngai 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 dingmi ka si. Cun atu ah pa nu biachim lo ding timi kong zong kha Pathian bia an chim lai lo tinak si loin i ṭhithruainak kong ah nawlngeitu bik si lo ding kha a chim duhmi si i Judah mi phung hrimhrim ahcun pa kha zeitluk in dah nawl an rak ngeih ti kha Baibal ah kan rak hmuhmi si i pa pakhat nih nupi hoi hna hi he pathum pali biakam hlun kan zoh te Solomon hna kha thongkhat tiang a rak ngei. Asinain nu pakhat nih hin vei kha va kha pal pathum pali a ngei ti hi kan hmu bal lo. E cucaah cun pa kha kha khat tin an dirhmun rak si caah khan innchungkhar kha zongah a lu bik cu pa a si. A nupi kha a lu bik si lo, a pa va kha si awk a si. Khrihfabu zongah khati ning khan a kal caah khan khakha i ṭhithruainak kong he pehtlai in a rak chim duhnak a si i nu kha i ṭhithruainak Khrihfabu ṭhuaihruainak ah khan anih cu vei ah pa kuttang an um awk a si. Tahchunhnak ah nubu upa cu Khrihfa upa kuttang an um awk a si tinak kha si ko. Tawinak a si cun maka kha Pathian bia chimnak ah khan si loin i ṭhithruainak khukhan leirelnak ah khan a ngaitu si ko hna seh ti khi a sawh duhmi a si. Zeiruang ti cun nu i an lu cun pa an si cu mu. Pa i khuakhan lairelnak ah khan nu nih cun an amin nak ding kong kha a chim duhnak si. Khrihfabu ah nubu pa nakin Khrihfa nubu pa nih Khrihfa pa an ceihkhanmi ka hrawm ko hna seh. Pastor te an ceihkhanmi kha amen ko hna seh. Dai tein um ko hna seh timi kha mah kha si. I Pathian bia chimnak tu cun an chim ve ko lai, tehte an khang ko lai. Phungchim zong kha Khrihfabu nih thiang an chim ko lai. Sihmanhsehlaw mah kha zawn te kha i ṭhithruainak kong a tu a si ti kha van chim ka duhmi si. Okay. Kan lawm tuk. Ah cun atu kan Bible kha Judah miphun culture, Judah miphun nunphung tangah rak ṭialmi a si tikah atu i kan vun chimmi uh, tlawmpal te nu kha niam deuh bak i zohnak nawl zong ngaihter lem lo hai ti bantuk hruaitu zongah uh, hman duh lem lo ti phun lungput kha uh, Judah miphun lungput Judah miphun i nunphung culture kha uh, base in rak ṭialmi rak chimmi bia an si ti kha cu el awk ṭhalo bak va si kaw. Kan Pathian nih a lungput taktak zoh tikah hin amah Judah miphun uh, culture si loin kan Pathian lungput taktak zoh tikah hin khi anmah Judah miphun bantukin mi thleidannak khi ngaih lem dawh si lo khamhnak kong zongah siseh spiritual gift laksawng peknak te hna zongah khin nu cu laksawng pe hna lo ti te hna khi a um ve lo. A um ve lo i Judah miphun nih khan laksawng ka pe thlarau laksawng kha rak phawt rak kan phaw seh law nu kha an phaw men hna hnga lo. Tu sinak te hna cun phaw men hna lo i atin Thiang Thlarau nih laksawng a pek tikah khan zumtu hna sinah ti kha si ko i a zummi hna sinah khan a phawt i nu le pa kha thleidannak muisam kha a lang ti lo kha bantuk aw an kha a chuak ti lo. Kha kha a si tikah khan amah Pathian taktak nih hin cun nu hi uh, hruaitu si ding i a duh hna lo timi leikap lungput a ngeihnak hi kan hmu lo ti kha number one ah i mi tampi nih an chim i uh, Judah background i a ṭhangmi Paul te hna a dangdang lamkaltu hna tu nih hin cun anmah an culture an background zulh cherhchan in khan uh, bia an chim ve caah an ṭial ve caah nu tlawmpal te namnet deuhmi an lawh lamang nak hi a si ti kha a pahnihnak hi uh, an chimmi a si i kha pawl vialte ruangah khan khi feminism nu nu biatak te cawisannak nu zong hi hruaitu kan si kho ve ko nu zong nih Khrihfabu zong a lutlai kan si kho ve ko timi ruahnak vialte a hung chuahnak kha si kaw i Bible kha sual puh deuh bantukin an vun chimmi cu atu i Paul te hna lawng chimmi bantukin kan kalpi a si ahcun Pathian nih kalchia nunphung te a kan pek ciomi vialte kha pei anmah Judah mi, mi nunphung ah luhter dih Judah mi nunphung hrawhter dih bantuk kha a si lai cu. Cucaah cun hihi Pathian lungput si lo Paul te hna pawl Judah miphun kalchia i hrawmmi lungput lawng a si tiah khan uh, biatak te i a sual kawlmi an um i hi kong ah hin tah uh, khi zeitindah nangmah zong na ruah Bible cherhchan in kan chim ahcun nu lei kap tlawmpal te zeimaw phun dang deuh i ruahnak lei lei kap tete kha an um ko i el awk ṭhalo in asinatein kan Pathian lungput a si taktak maw khakha i atu chan i kan va tuah lo zong ah khan Pathian nih khan sual phawtnak kha um lem la maw timi timi te kha. Si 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 mah kha a biapi tuk vei ah culture timi pungsa an nunphung i an rak hmanmi pawl hi Baibal ca nih a do hrimhrim lo i cun kan theih dingmi cu Paul te hna, Peter te hna, Jesuh zultu in an chimmi vialte kha Pathian lungput a si ko timi kha a zungzal ah khan a ngai thawngṭha ngaitu nih kan theih peng a hau. Zeiruang ti cun annih kha thlarau hruainak in chunglei ah thlarau biachimhnak in rak ṭialmi khan si caah khan Pathian lungput le Pathian ruahnak vialte kha annih Peter te hna Paul te hna an rak ṭialmi kha si ko i anmah pumpak ruahnak a si lo. Cu ruangah vei ah khin Thesalonika kuat khatnak a ngan pali a hme hlei nga khin kan in chimhmi hna hi Bawipa Jesuh hrimhrim nih a kan cawnpiakmi si tiah Paul zong nih rak ti phahnak a si. E cucaah cun kha kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu innchungkhar khar ah hin a bi a bi a bi a bi te sung kan man lak lai innchungkhar khar ah hin nu le va kan i um tikah pa hruainak ah ma kal awk a si maw nu hruainak dah kal awk si timi kha kan i fiang ko lai. Zei ruang ah ti si cun a pahnih i a lu ve an ṭuan si cun sungkhan khan buai lai. A lu ve an ṭuan si cun sungkhan buai lai. Cucaah cun pakhat kha hruaitu bak a si hau. Cun pahnihnak ah Van chim duhmi cu vei pa he le nu kan i ṭhitum tikah kan fale kha pa kha ka chim cang bantukin zathang a si cun an fale kha zathang phun an si ko lai. Nu kha va ngeih bakin a va phun kha ai hrawm ve awk a si. Cucaah cun innchungkhar cu nu le va cu pumkhat bak an si. Pumkhat an si timi cu a va phun kha ai hrawm. Cun vei ah a fale zong kha pa na kal. Cu tikah khan nu le pa thleidannak si hrimhrim lo mah kha zong kha. Mah ca cun Khrihfabu zong ah mah ti khan a kal i hika hin nunphung timi kong hi Bible nih hin a doh lonak a langhnak cu Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme 15 khan nan rel si ahcun hmuh lai mi cu vei lukhuh nu lukhuh kong khan nan hmuh lai. Biakinn chungah nu pawl he an i pumh an lu nih khuh awk a si timi kong khan nan hmuh lai. Mah kha khan hika hin sihmanhsehlaw nu caah cun i chawl awk thil a si. A sam cu i khuh ding ca pei pek a si cu a ti. A sam cu a lu cu ai khuh ding pei si cu biakinn pumhnak ah cun a ti. A hme 16 kha van rel law, asinain hi kong ah al a ka duhmi nan um ahcun chim ka duhmi cu hi a si ko, kanmah lakah siseh, Pathian Khrihfabu hna lakah siseh, cu bantuk phung cu um lo a ti. Korin khua kha an background kan zoh tikah Khrih dawtnak an rak theih hlan hrimhrim in a lu ai rak khuhmi an si. An milem biaknak ah khan lukhuh in Pathian a rak biakmi miphun kha an von pianthar tikah Paul nih nan lukhuh kha i phoih u ti hna lo. Hi zei he dai lo ti cun Kawl kha Kawl kan unau hi anih hi ṭeihpung te le sawngko phanat te le lungzi te hi an uar ngaingai. Mah kha kha Kawl kan unau pawl nannih cu Pathian dawtnak nan theih cang caah bawngbi hruk cang u. Angki khawt he vak cang u ti phung si lo. Kha nan nunphung te khan kal ko tiah kan ti awk si ko. Cu bantuk in Paul nih khan khan nan lukhu a timi kha vai an nunphung a doh lonak a si. Asinain a tang ah a hme 16 a ṭialmi cu Korin kuat khat ah a ngan 11 a hme 16 a ṭialmi cu hi kong ah lukhuh kong ah bia ka hal a ka duh min um a si ahcun kanmah lakah siseh Khrihfabu lakah siseh hi bantuk lukhuh phung he um bal lo ti ko. Hi bantuk phung he um bal lo ti ko. Asinain a cung a chimmi vialte kha kha i an hrin ṭhan hlah an nunphung a doh lonak kong ka chimmi si. E cucaah cun run chim ka duhmi cu atu dong ahcun Pathian thinlung ahcun nu le pa karlak thleidannak um hrimhrim lo. Thleidannak um hrimhrim lo. I kha nu le pa kong kha pumkhat an si cang caah khan pa hruainak in innchungkhar khar zong an kal awk si ko timi ruahnak te kha te kha kha idea khan hi hi khi a run ṭial lengmang mi si timi te kha run chim ka duh mi si. Nu le pa kha thleidan hna ca si hrim lo timi te kha maw run chim ka duh mi si. Tampi ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk, na lawm tuk hringhran i Mirang pawl hi nu biatak te i cawisan ai timmi nu le pa pakhat hmanh hruaitu sinak zong kan i dang lo ti i a kalpimi an si natein Mirang zong nih Bible chimmi an cohlannak cu pasal an ngeih tikah an pasal le phun in direct in an kal i an min zong an thlen colh, an last name khi an thlen bak khi mu. Cucaah cun anmah Mirang lila zong nih khan an cohlan ve mi si ko caah teidor tein pasal le ṭhithruainak tang te um hi Khrihfabu innchungkhar damnak te a si ko ti kha hika ah hin kan chimmi nih khan fiang tein a hun langhtermi si. Kan i lawm tuk. Asiahcun kan vun peh ko lai i kan Bible chungah hin hi Khrihfabu in chuah timi khi a um i church discipline, biatak tein church discipline kong kha Jesuh Khrih nih a chimnak kha kan hmuh i cun zeitindah church discipline kha nan tuah lai timi zong kha fiang tein chim fawn. Voikhat nan chim lai, duh lo ahcun cucu nan auh lai, duh lo ahcun a ngan deuh thluahmah, a ngan deuh thluahmah in khi nan chim nan auh hna lai i a donghnak ahcun khi a ngaih hlei lo ahcun nan phuah ko lai ti tiang khan a chim i ka min in minung pahnih pathum nan i pumh nak hmun ah kei zong ka um ve timi hna khi a contract kan zoh ahcun church discipline he ai pehtlai in si i Khrihfabu chungah nawl ngei lomi cawnpiaknak, nawl ngei lomi kong i biachahnak tuahnak ah khan Pathian nih kan umpi ko hna, nan biachahnak ah khan nan i palh lai lo, kan telpi ko hna tiah a tinak kha si kaw. I a si ahcun atu chan Khrihfabu cio kan zoh tikah hin church discipline hi tlawm ngaite kan tuah huaha lo. Khrihfabu ah zu ding mi an um. Kha din cu tha lo ti pulpit in thawng chim bantukin kan chim. Natein cu ti i va phuah ngaingai. Khrihfabu in va chuah ngaingai hi ahohmanh kan hmang lo ti awk tluk si kanmah Laitlang lei Khrihfabu Laimi Khrihfabu le bang hi cu. Hihi ruah tikah hin na le hmuh nih a kan hruai tuk sual maw? Biatak kha na le hmuh in kan khuh tuk sual maw? I church discipline hi biatak tein a herh ahcun Khrihfabu i phuahnak tiang te hna zong hi ka Laimi Khrihfabu zong nih hin kalpi awk a ṭha ve lo maw? Zei nih dah a kan donh timi te kha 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 zei ruang ah dah kan hman lo i kalpi awk a ṭha ve lo maw? Kan kalpi hna lo maw timi te kha vun hal ka duh ko. Ah siseh ka lawm. Mah hi Bible ca ka van hmuh ning kha ka van chim ve lai i mah ka kha a rak ngaitu hna nan ruah ning zong kha a va sim si lo dih ke Bible ka hmuh ning kha ka van chim lai i ah church discipline timi Khrihfabu thianhhlimhnak Khrihfabu chuahnak timi hi keimah ka theihnak ah hin cun ka thei bal tak lo i a luancia cangmi kum kua hra khan Lairam ah Hakha pastor te tu kha an rak phuah hna timi kha cu ka van thei kha kha church discipline phungsan ma si hnga zei si ti ka thei kho ve lo i pastor te tu le evangelist pawl hi cu an tuah pah hna ti kha ka thei i member tu hi cu zeitluk zuri sa vei si zong ah zei bantuk vei si zong ah an tuah hi ka thei bal taktak lo. I mah hi kong he pehtlai in a ngai te ti si cun church discipline timi hi Bible kan zoh tikah hin vai amah minung kha kha nang kha kanmah member khan va chuak ko cang ti kha si lo khan vai keimah ka hmuh ning ahcun Pathian bia tu khan discipline kan tuah ko si ka ti. Thawngṭha kan chim lai tuah ding tuah lo ding vialte cun Pathian dawtnak kan chim lai i khakha atu Matthai a ngan 18 a hme 16 a chimmi zong khi nan unau pakhat khat nih sualnak a tuah si ahcun va chim u a duh lo si ahcun pahnih pathum tehte caah pahnih pathum kha nan i kalpi le va chim u a duh ṭhiamṭhiam lo ahcun Khrihfabu sinah hluai law Khrihfabu zong nih va chim seh a duh ṭhiamṭhiam lo ahcun ngunkhuai khawltu maw ramdang mi bantuk ah va ruat duh a ti cak khin khi khi zong khi bu chung va chuahnak khi a si theng rua lo ta ka ruah i vai tahchunhnak ah khan Khrihfabu kan member sung i sualnak a tuah i ningcang lo i Bible ca ning i um bak lomi um a si ahcun kan chim ko lai. Tahchunhnak ah Bible ca a doh, Pathian bia hoi hna a doh i asilole sualnak dang tete a langmi sualnak mu kha vialte tuah cun kha kan chim ko lai. Pahnih pathum kan chim lai. A duh lo cun Khrihfabu min in Khrihfa pa maw aiawhtu khan kan kal le kan chim hna. A duh lo khan cun Khrihfabu vai ah chungah khan zum lotu bantuk kan chiah ding si ko. Vai ah tahchunhnak ah Khrihfabu chungah kan chim cang bantuk khan Khrihfabu chung zong piangthar lo um kho kan ti ko cu mu. Zei ruang ti cun vai ah nu le vai ṭhitumnak kong zong khan a va kha zum lotu a si, si zongah a nupi he um a duh ko ahcun va ṭhen hlah seh ti mah kha zum lotu a si ca rak um ve ti kha fiang ko e. Atu caan zong ahcun Khrihfabu pakhat ahcun vai ah zum lotu cu tampi an um ko i piangthar bu kan timi limchat bu timi hmanh ah hin vai piangthar lo cu tampi an um ko lai i cucaah cun mah hi ka zawn ah hin van chim ka duhmi cu zeidah si ti si cun vai ah mah kha kha kan chimmi a duh lo khan cun ah hi cu a piangthar rih lomi si cun zum lotu a si ti khan kan thinlung put a um seh law khakha khakha kong kha a ṭha bik rua te ka ruah i cun Korin ngan Korin kuat khatnak ngan panga i a chimmi zong khi a pa nupi a sualpi caah vai a thlarau khamh sinak a taksa cu Satan kut a pek awk a si te ka hna tla timi zong khi a taksa hremnak le a taksa thihnak tiang va phaknak kong he pehtlai khin a si i Khrihfabu sung i chuahnak ding khi a si theng lo te ka ruah i cucaah cun Khrihfabu zei Khrihfabu nih kan si zong ah khan Khrihfabu nih sualnak an tuah si cun kan cawnpiak hna lai, kan chimh hna lai, khatiang kha kan rian. An duh lo si ah khan cun ah hi ca piangthar lo mi si ti kha ruah i kan bu kha va chuak kha nang Methodist va chuak va Presbyterian va lut ai ti bantuk le cun a kha nang kha kan bu va chuak ti kha a herh theng lo te ka ruah i cun kan chuah zong ah khan khat lei bu nih khan vai ah zei kan ti lai nga nga fuan don an rak don ve thiam fawn lai ma kha kha ma tikah cun ka Khrihfabu in kan in chuah ti kha a hau theng lo te ka ruah i kha Khrihfabu cawnpiak a ngeih lo si cun amah le mah kha Khrihfabu a si lomi bantuk ah khan ai chiah kha si ko cang ca khan maw kha nang cu kan bu na si ti lo ti ca va pek le kan bu na si ti lo ti va ti kha a herh theng lo te ka ruah cun mah kha ti kha kan ti ahcun kan ti khawh lai lo nak cu Innchungkhar khar timi kha an i tlai dih hoi ma kha. Tahchun ah an fapa kan ti se cu an nu le an pa an ṭafar vialte kha an chuak dih lai amah lawng chuak hrim lai lo ma kha. Ma ti kha kan ti vivo khan cun chan me deuh hin a dih ding khi kan si. A dih ding khi kan si. Cucaah cun maka kha vaya amah pumpak i va chuahnak kha discipline ah khan kei cu ka ruat lo i Pathian bia cawnpiaknak tu hin discipline he kan sual he kan doh awk a si discipline kan tuah awk a si ka ti. Amah tu kha cu um a duh ahcun um peng ko seh a chuah lo khan maka kha Bible cawnpiak ning ka hmuh ning si. Okay, asiahcun tahchunhnak ah Khrihfabu chuah le chuah lo kong tu cu um ko sehlaw Pathian bia tu in kan cawnpiak hna deuh ding si, discipline kan tuah hna ding si na timi kha ṭha ngai i practical ah kanmah hi Laimi umnak hmun hmun dangdang tete miphun dang lak i cawhnak tete an kan ton tawnmi cu khi miphun dang nu pawl hi tu tawk an zuan din tikah khan kan Lai nu pawl zong cu a khi a ding mi an tam ngai cang tu hi. Beer hna din cu zeihmanh a rel ti lomi hi ka kip ah an tam cang. US, Australia zong ah hin an tampi lai hi ka zumh i ka hai phan bal lo ka thei lo i Delhi bantuk, Malaysia bantuk zong ah hin an tampi cang ti kha kan theih. Cun makha cu um rih seh law uh, anmah ramdang pa pawl ka ti lai an umnak ram mi pa pawl nih khan khi Kawl holh kan hlan cun mayenge bantukin nupi chun bantukin lahkhah kan in pek lai ni inn man kan liam dih lai na rawl man vialte kan ei kan kan liam dih lai i kan nupi na si lai hohmanh na theihter hna lai lo ti bantuk pungsan contract bantuk pungsan in a um in tampi kanmah Laimi nu chungah kanmah Lai pa zong cu kan si ve lai lai i kan din ei ning le dangdang zong hi sinatein pa kong ah hin cun kan i ziak kan i ziak ngai cang i pa kha cu a sik zong kan sik ngam hna ya na din tin kanmah Khrihfabu chung i zu ding mi tete ti bantuk zong pastor kan tuan lio zong ah ya na din ya tiah warning zong kan pek ngam ko hna pa cu a herh ahcun bengh zong bengh pah ko hna usih timi thinlung kan nei. Asinain nu pawl sikan nei nawn tein lengah lang tuk lo i a ti bak ko a tawng bak ko ti cu ningcang loin khuasa ko ti kan theih ko bu zongah khan va kal i discipline va tuah va chimhhrin kan har ngai te. I hi bantuk kongkau ah hin ta a thli tein a ani khi ti cun um ti theih ko na ṭha lo ti ngeuh ko na i zoh ko siloah amah rice pei si ve cu amah covo pei si ve cu ti i ngeuh ko zoh ko hi Khrihfabu nih khi a tuah awk si ha maw zeitin thla khi va chim ah le thil har ngai kha si kha bantuk kan chim ruang ah khan Khrihfabu zong in a kan chuah tak kho kha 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 bantuk kong ah khan zeitin dah advice Bible base in na kan pek khawh lai timi te kha vun hal ka duh. A hmaan tuk ma kha. I ma kha kha Khrihfa pastor kan rian ngan bik cu ma kha zawn te ka si. I pastor nih khan ral ṭha bak in Khrihfa pa le pastor nih khan ral ṭha bak in kha kha kan cawnpiak bak hna ding si. Kha hihi Bible cu ning si bak lo hi. Mai hi um ti hlah timi kha Bible ca kan cawnpiak lai herh si cun Pathian nih a kan dawtnak kong zong kan cawnpiak lai. Pathian nih hi tluk a kan dawt hi hi ti na ummi hi thil hmaan si lo. Hi na kir ṭhan hau tiah Pathian kan cawnpiak ko lai i atu kan chim bantuk khan kan rian ngan bik cu mah kha si. E ralṭha bak in kan chim ngam hna bak ding si. Makhan kan chim atu kan chim bantukin a zapi lak i va chim kha ai dawh lai lo caah amah pumpak te bak in chim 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 i atu kan chim bantuk cun kan chimh khawh ti lo ahcun Khrihfabu chung i piangthar lomi um ti bantuk khan kan thinlung put ah Khrihfabu upa le pastor kan lungput um bak ding si ko. Piang maka kha ca khan anang kha kan in cawnpiak khawh ti lo ca bu dang kan in ṭhawl ti khan ti lo khan mu. Baya a cawn tu kha cawnpiak bak thla zong cam i kha kha kan rian ngan bik si ko. Ralṭha bak khan. Ṭha tuk ṭha tuk makha kan bia rak ngaimi thian rianṭuantu tampi ca zongah kha zawn te kha aa theihfian ralṭha tein tlaih kalpi biapi ngai rua tiah ka ruah i ṭha tuk hringhran kan lawm tuk. Siahcun pastor kong ah khan vung kir ta rih usih law nupi a rak ngei i a nupi he an i ṭhen i nupi a ṭhi ṭhan lakfa bantukin rak pawimi zong si ko seh. Kha bantuk minung pawl khi a cheu nih cun pastor dingah lung ah lak bak lo ding a timi an um. Khi Khrihfa upa caah khan cun an hai theihthiam deuh natin Pastor cu nupi voikhat lawng bak a nei balmi siseh, cu atu a nupi he zong tisa ngei bak zumh awk tlak in um seh timi ruahnak hi kanmah Laimi lakah hin a sang ngai ve i hi hi ta khi ai zeitindah Bible nih a kan cawnpiak? Nupi a rak ṭhi, a rak ṭhen cangmi minung hna pawl kha khi zalong tein pastor ah lak khawh ṭhan an si la maw? Kan hman hman a thiang maw timi kha vun hal ka duh. Ah, siseh. Mah ka kha Bible kan zoh tikah khan a biapi ngaingaimi ka si i Bible ca khan nupi pakhat a ngeimi si lai ti ca maw? I nupi pakhat a neimi a si lai ti ca khan vai a chim duhnak cu voi khat ngei ah khan nupi pahnih a ngei lomi a si lai ti i a hrilhfiahmi zong kha an tampi. Cun a nun chung bak ah pakhat te lawng si lai ti a chimmi zong an um i mah kha cun mah hrilhfiah cio ning kha va si vom ko sehlaw vai ka run chim duh deuhmi cu tahchunhnak ah a nupi nih thihtak cu hnu nupi dang a va ngeih timi kha cu Bible caning a thiang. Rom ngan pasarih a fiang tein a chimmi si mah kha cu Rom ngan pasarih a chimmi si a fiangmi si. Ma cun a pahnihnak ah i ṭhen timi zawn ah khan nu nih maw a kirtak maw amah nih dah mak timi zawn kha theih a har ngai. Zeiruang ti cun nu le va an i ṭhen tikah hin mak, mak le kir kha an i cuh. Mak le kir kha an i cuh tikah vei ah a mak si ahcun tahchunhnak ah vei ah tahchunhnak ah a khirh haumi man khirh te hna le phunphun khirh dingmi tete khi ti a cheukhat a ti a ṭih ca khan ka mak tinak khan a kir hei ti bantuk hrawnghrang khi a um khon tawn ka si. Mah ca cun ka mak tung lo mah te pei kir ko cu ti khi pa nih an chim tawn mi ka si. Mah ca khan kha bantuk te nak thil um tu ning ka si tikah khan mah kha zawn ah khan anmah bak nih khan an i thei bik lai i amah nu kha amah te kir taktak mi si ko si cun amah a lungdong ten amah ten ah hi cu Pathian rian ṭuan ka celh lo ti i a kir mi zong cu um khawh a si ko. A kir taktak mi si ah khan cun a va thiang ko hnga. Sihmanhsehlaw a va mak hnga i kha a nupi dang a va ṭhit ṭhan hnga. Kha tikah cun kha bantuk khan a dang zong kha a nupi ṭhit ṭhan mi zong kha va mak khawh lengmang ka si cu mu. A ti cang hnu kha cu. Mah ca khan amah nih khan a theih bik lai ca Pathian hmaika bak ah khan Khrihfa pa nih khan hal bak ding si ko. Kha pastor lak kan in duh caah hin hihi an kirtak maw si maw vei ah na mak mi dah si ti kha ci vei ah a ka kirtak te Pathian hmaika ti khan cun a va thiang ko hnga mah le Pathian la kar si mu asile ka mak ko ti ah khan cun tahchunhnak ah a rian dang deuh kha pastor si lo khan evangelist evangelist kha cu qualification lo cu evangelist kha cu tlinnak timi Bible ṭial lo a hrin ṭha mi paohpaoh chim khawh bak si thawngṭha E cucaah cun kha bantuk evangelist ah maw asilole pastor bawmtu ah maw asilole Khrihfabu rian ah khan rian tampi ko ca khan kha bantuk khan i kal ah khan cun Khrihfabu cun aa dawh bik hnga. Sihmanhsehlaw tu ka chim cang bantukin vai nu le va ai ṭhenmi kha pa nih khan amah te a kir hei ti bantuk kha pa nu lei sual lawng te kha kawl ko lai. Pa nih nu zei zong nih khan pa sual lawng te kha kawl ve ko lai. Anmah kha sual khan an i ṭhennak kong ah khan keimah palh si timi nak khan cu ruangah kha ruangah te nu lei zong le chim lai pa lei zong le chim lai ca khan makha Khrihfabu ca cun theih har ngaingai lai makha. Cucaah cun thlacam bu kha anmah le Pathian lakar te bak kha si hau i ṭha tein hal hnu ah khan kha kha cu lak a ṭha ko ti kha vun chim ka duhmi si. Cun kha kha e pastor kan lak lo zong Pathian rian ṭuan ti lai lo tinak si loin rian dang um ṭhiamṭhiam. A sunnak ah evangelist maw asilole a zei dangdang khan Pathian rian kha ṭuan khawh tuk si ko ca khan maka kha nu le va he tahchunhnak ah thil pakhat kha ruang kan i mak sual zong ah maka kha bai ah Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti khan i ruah lo ding peknak zong ṭuan khawh si evangelist vah zong kal khawh si ko a lamkim in ti khawh si ko timi te kha run chim ka duhmi si tampi ka lawm. Siseh ah na lawm tuk na lawm tuk fiang kho tuk. Maka pastor ca lawng lo Khrihfabu i hruaitu deacons Khrihfa upa bantuk ca tiang zongah khan a si khawh ahcun nupi a ṭhen lalekmi tu le tu a ṭhenmi ti pawl hi cu hrial hrim cu ṭha ko ti hi Bible nih a kan cawnpiak ning deuh a si hrim ko ti kha a fiang ko i i mah belte i ṭhen paoh ah a ṭhen paoh khi a rak si ve lo i thih tak hei ti bantuk cun nupi le te hna pasal le te hna nih khi nu sinah pa sinah phawhpian tak ti bantuk Bible nih fiang tein a chimmi tete khan um ve. Kha bantuk a si lo i mah sual ve hrimhrim Khi nupi le hna vuak i he tiah ti a ṭhen pengmi minung hna lebang pawl khi cu hrial ṭha ko. Hrial ṭha ko i kha zaangfah tein nang cu naihniam tein pastor ṭuan ding ahcun na si kho deuh lo i khi evangelist bantuk a dangdang na ṭuan khawhmi tu va ṭuan ko tiah khan pastor a ṭuanmi a ṭuan cuahmah mi hmanh kha phuah i kan ngaithiam ko ti ding kha a si hnga. A ruang cu khi Khrihfabu cu naihniam tein innchungkhar kha boruak in a kalmi si caah khi a nupi duh tawk in a vua he tiah a ṭhen a ṭhi ṭhanmi minung pawl kha cu Khrihfabu ah khan cun theipar cu kan nei kho ti lo hrim za za fiangmi si i kha ka Khrihfabu damnak ding ca zongah biapi ngaingai sihmanhsehlaw kha karlak te ah khan lungfim tein thleidan thiamtu Pathian pekmi fimnak hmangin Khrihfabu nih ho hi dah kan hnol lai ho hi dah kan kan cohlan lai timi thleidan thiamnak te kha a hau tuk hringhran timi te kha keimah zong ka thinlung chungah ummi te vun belh chih ka duh ve. Asiahcun Khrihfabu kong si caah khan khi kakip a bia bia la lam phan ti zong kha um lem loin a dangdang zong kha ka vun hal ko lai i a donghnak zan zong si fawn caah khan tan manh lomi poah kha ka vun hal ko lai i zarhpini kong ah hin zarhpini ulh kong ah hin hi a cheukhat cu hlan lio i Judah miphun hna nih Sabbath ni niruk atu i kan niruk ni an rak ulh bantukin khan khi biatak te i a ulhmi kha kan um. Zarhpini ah cun lungwah thil zong suk lo ding, hai ti bantuk cun thil zong cawk bak lo ding. Ti bantuk pungsa nih a ulh bak i a ulhmi kan um ve. Hlan lio hlan lio i Sabbath hman in khan atu zarhpini hi a hmangmi kan um. Cun a cheukhat ve nih cun ah tu cu velngeihnak chan pe si cu a pumh kan va pumh ah khan cun a za ko an ti pumh team dih sinin sei ai bai i namtong he he tiah rianṭuan ai thok colhmi zong cu kan um ve. Zalong ngai in ruatmi stick ngai in ruatmi le zalong ngai in ruatmi kan kan um i biahal ka duhmi cu atu i kan Sunday kan Pathian biakmi hi biakam hlun i Sabbath ni an rak ulh an rak amh bantuk pungsan khan maw khi zeihmanh tuah loin zeihmanh tawng loin kan ulh awk a si siloah zalong deuh te i atu ka vun chim bantuk i Pathian biak ah khan cun i tel ko ṭung i natin kha Pathian biak hnu kha cu zalong deuh tein um ko sih timi thinlung kha maw a hmaan deuh hnga zeidah zarhpini ulh amh kong i kan lungput ah hin a hmaan deuhmi si hnga timi te kha vun hal ka duhmi si. Siseh, a biapi ngaingai. Zarhpini hi i pumhnak hi Sabbath ni i pumhnak le in zarhpini i pumhnak hon thlengtu hi kan Bawipa Jesuh si. I mah ka kha Khrihfabu hmasa mumin ah cheukhat nih kan ruah sual men lai rak si lo. Jesuh Khrih Sabbath ni a thaizing thihnak a hung thawh ah khan Mary Magdalene nih a tei ka tlai peng hlah ka pa sin ka phan rih lo sihmanhsehlaw va kal law ka u le ka nau pawl zultu pawl kha zumtu pawl kha va sawm hna law Galilee tlang ah kan i tong lai a ti. Hi ka pum a sawmmi hna si. Galilee tlang ah khan a va kawl dih hna an i Jesuh Khrih kha ai van i lang i zarhpi ni ṭhiamṭhiam a si ai van i lang i nan cungah daihnak um ko seh a van ti van le vawlei nawlngeihnak vialte pek ka si dih cang. Cucaah cun vawlei cung khuasikil va kal law thawngṭha va chim ti pawl vialte kha a chimh thluahmah hna thluachuah pek hna. Mah kha zarhpi ni pum an rak thawknak bak si. Cucaah cun zarhpi ni pum a thawktu hi kan Bawipa Jesuh si. Hi a rak thawk tikah hin zarhpi ni hi Vei, kha bantuk i Biakam Hlun bantuk i ulh ding kha a si lo. Biakam Hlun cu Sabbath ni kha nan ulh lai ti tikah Sabbath ni ah rian nan ṭuan lai lo, mei zong nan kau lai lo, cucu nan tuah lai lo, kha nan tuah ti vialte um dih. Cucaah cun kha Biakam Hlun nih Sabbath ni an rak ulhmi kha a si ti loin zeicah ti cun Sabbath ni ulh timi cu nawlbia pahra lakah ai telmi a si. Nawlbia pahra lakah ai telmi si i Rom ngan pahra hlei hme pali ah nawlbia vialte cu vailam ah donghter a si dih cang. Cucaah cun amah a zummi cu Pathian he an i rem cang a ti caah khan kha nawlbia kha kan zulh khawh lo ruang ah kan inn hnga dingmi vialte kha vailam ah Khrih nih rak kan inn piak dih kha va si kaw. Kha nawlbia ai telmi si tikah khan nawlbia cu kan zulh khawh ti lo tikah pei Jesuh cu vailam ah thi cu maw. Cucaah cun kha Sabbath ni rak ulh ning le Sunday ni hman ning ha ai dang. Sabbath ni cu an ulh, Sunday ni cu a hman in kan hman. Zeicahdah kan hman ti cun Pathian thangṭhatnak kan hman, thawngṭha chimnak ah kan hman. pakhat le pakhat i fellowship nak ah kan hman. Cucaah cun mah kha ulh kha si ti lo. Thawngṭha chimnak le mah cucun pakhat le pakhat i hawikomhnak le mah cucun vei ah Pathian bia chimnak a hman i kan hmanmi si cah khan Biakam Hlun chung ul bantuk a si hrimhrim ti lo ti kha pakhatnak ah run chim ka rak duhmi a si. I cu tikah Sunday ni Sabbath thawhṭhan ni kan hman tikah khan thawhṭhan ni kha Jesuh thawhṭhan ni a si ti kha zungzal kan philh lo a ṭha. Kan hman tik zongah kha tu kan chim bantukin rian dang bantukin kha pum di hreitlung lam dong lak lo thla va kal ti bantuk le mah cucun a dang zeidang rianṭuannak zongah zalong ngai ngai in sual si ṭung lo ti bantuk bawlung suihnak a va hman ti bantuk sawsawh kha si loin mah hi a ulh cun kan ul lo nain Bawi Jesuh thawhṭhan ni si ca kan upat bak ve hau. Jesuh thawhṭhan ni camtuak bak si. Cucaah cun Jesuh cu Sabbath ni a thaizing a thawh caah Jesuh thawhṭhan ni camtuak kan hmanmi si cah khan zeitluk in dah Jesuh Khrih kha kan upat ve hau ti kha kan lung a um pak a hau. A ul cun ul lo ding, a hman hi kan hman lai. Thangṭhatnak ah, Pathian bia chimnak ah, i hawikomhnak kan hman lai. I sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu ka chim cang bantukin mah hi hi camtuak zarhpi nih hin Bawi Jesuh a tho ti kha a zungzal philh loin khakha upat khakha zarhpi ni kha kan upat a hau. Bawipa thangṭhatnak dingah ani kha kan biak ti na a si hrim fawn lo. Kannih cu ani zong kha kan ul ti lo. Sihmanhsehlaw kha ni ah Bawi Jesuh a tho timi kha upatnak te khan mu hman thiam hau timi kha van chim ka duh. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Mah kha lungput kha a biapi ngai i kannih Lai leimi Khrihfabu tam deuh hi kan pumh hi tawi ngai i zarhkhat Sunday zing kan vun i pumh ah hin nazi pahnih hrawng te kan i pum i tam cem kan ṭi nih a dih i kha tikah khan zarhpini kha caan lawng tam tuk kan nei i atu i na vun chimmi Jesuh Khrih thawhṭhan ni si timi philh sual i caan tampi pei ka neih ko hi ka manh ko hi ti thil dangdang ning cang lo zong tuah sual kha fawi te. Kha ah khan atu i Seven Day Adventist hei ti bantuk Khrihfabu hna pawl khi uar an umnak pakhat cu anih kha niruk ni hmangmi an si i niruk ni khi zeitindah an hman tiah cun zingka in khi zanlei tiang full in program an suai. Niruk ni ah khin an ṭin bak lo, ṭin caan um lo. Thangṭhatnak in an si sel cun cawnnak in si sel he tiah i nuamhnak in si sel rawl zong hin ei peng khiti khan he tiah biakinn bak ah khan nipum caan hmang ko, Pathian bia rumro in caan hmang i i komhnak le Pathian bia in kha bantuk pungsan hna khi aa dawh taktak mi si i kanmah zong nih zarhpini khi kha bantuk in kan hmang kho peng u si law rawl zong khi ei ṭi hna u si law sa le ti puai tuah bantuk in chitini he man fak pi hau lo i khi ei ṭi khawh kha si ko i man ding te tlawmpal te dih in khan Khrihfabu ngan tuk lo le bang kha cu kan tuah khawhmi ka ai si ko hnga i khati khan biakinn ah khan Pathian bia he zumtu hawi Khrihfabu member dang he i komhnak bia i ruahnak thlacam ṭihnak in khan tam deuh sau deuh kha zarhpini ah hin program kha suai kho na usih law cu zong cu kan thlarau ṭhatnak caah hin ṭhathnemnak a ngai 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 ha ti keimah zong ka ruat i kha bantuk i biakinn i program kan neih lo zong ah khan Sunday ah hin Bawipa caah zeidah ka tuah lai, aho sin tal ah khin dah thazaang ka va pek hna lai, a beidong mi ho tal zeitindah ka bawmh hna lai timi bantuk pawl ruahnak tu khi tam deuh in khan ruat hna usih law kha kha atu i sia Paul nih vun chimmi Jesuh Khrih thawhṭhannak ni i tuah dingmi he aa tlak deuhmi aa kaih deuhmi thil te tuah khawh kan i zuam ahcun kha nih khan thlarau lei ṭhannak zong tampi a kan bawmh ko hnga timi kha keimah zong ka thinlung chungah ummi te hun chim chih ka duhmi si. A ṭha tuk hringhran, kan lawm tuk. A si ahcun a dangdang pulpit pulpit kong ah atu bantuk khan pulpit hi zei set dah si? Kanmah Laimi nih pulpit kan timi hi biakinn i a hmailei te i a sang deuh te kan donhmi khi cheu nih cun pulpit an hei ti. A cheu nih cun khi cauk Bible ca tina kan vun i chiahnak a sang deuh te chin i cabuai bantuk te an donhmi khi pulpit si an hei ti. Kha zei zei set ka dah pulpit si timi kha number one si seh law kha nak in biapi deuhmi vun hal ka duhmi cu mah kha pulpit khi a thiang tuk ah kan ruah laimi nih pulpit cu a tongh tongh lo ding cun pulpit hna ahcun khi thang tuk hmanh in khin Ni lo ding ti bantukin serious ngai i Pathian bia va ruahnak ah khan kan ruah i pulpit kha thiang bak ah kan ruah i biakinn chung hmun dang khi cu thiang tuk ah kan ruat lem lo. Biakinn hnulei deuh i a ṭhumi le bang nih khan cun khaini hna kha thli te an muam pah i thla kan cam zang la an ti cun tung ha biakinn tung hna an hai neh huar ko ka bantuk in khan biakinn an hnulei kap hrawng khi cu kan upat lem lo kan ṭihzah lem lo thiang a thiang lem lo ti khan ma kan hai ruah hnga. Pulpit lei tu khi cu thiang taktak pulpit hmai hrawng i kuak hna va zuk sual khaini hna va ti sual ahcun direct in kan thi ding bantuk pungsan tuk in khin kan ruah. Pulpit kha kan upat tuk i hihi a hmaanmi lungput a si maw? A thiangmi a dammi lungput si maw? Bible nih hi kong ah hin zeitindah a kan cawnpiak ti zong kha vun hal chih ka duh pulpit kong ah khan. Mah kha pulpit timi kha vei hiti i zalṭuang nak i tlawmpah a hung sang deuh i kan hon chiahmi khi pulpit ti khan kan hei ti ko i ei a cung i vei kha cap vei kha bizu te bantuk a sang deuh te kan hon chiahmi khi mah khi khi pulpit cung cabuai pulpit cung bizu ei ti kha va si hnga i mah kha tu kan chim bantukin pulpit khi kan upat ngai i pastor te zong nih si hna seh Khrihfa pa zong nih si hna seh caan va ngeih theng lo zongah mah khi pulpit hrawnghrang i hramthok thlacam bantuk vai bantuk i va ṭhutter khi sunglawi ngai ah khin cheukhat nih khin kan ruah i mah khi Pul a ta ngai te ti cun Pathian biaknak hmun ah kan rak rat tikah a zate pulpit si zong ah a tang kan ṭhutnak zong kha ai khat dih ko. Ai khat dih ko i pulpit khi cu keimah ka hmuh ning ahcun a khan niam deuhmi pawl kha bia an chim te an lang sual lai lo tinak ah an sang deuh kan donhmi si ko rua te khin ka hei ruah i a rak don vei ah vei mi kan caan a hmang tu kha an langh dihnak ding ah mu an ke an lu tiang langh dih an aw zong kan theih dihnak an mui zong zapi nih kan hmuh khawhnak ding ah khin sang hlei khin hei donhmi khi a si ko i a thiang hlei timi lungput hrimhrim hi vei kan ngeih awk a si lo. Cun a rak tuah hmasa bik tu zong nih an ngei lai tiah ka zum lo. Cucaah cun biakinn chung paohpaoh kha ai khat dih. Inn pakhat si ko Pathian kan biaknak cio si. Pulpit hmai kan ṭhut zongah a hnulei bik kan ṭhut zongah kan biakmi Pathian ai khat. Cucaah cun khakha caan kan hman zongah kan hman lo zongah ai khat. Cucaah cun kei hoi hna cu atu hi Laimi hi nunphung bantuk kan kalpi caah a si. Atu pulpit kan timi zawn khi caan a hmang tu leng te ka hung kai hna selaw tahchunhnak ah tang khan hei ṭhut dih cio ko i phungchimtu pa kha phungchim zan va kai seh hei chim seh a chim dih ṭum ṭhan seh tang a ṭhu seh a hlu ca thlacam kha amah caan a hung kai seh chim seh mah cucun zapi ca thlacam zong kha amah caan a hung kai seh hung chim seh hung cam seh a cam dih ṭum ṭhan seh mah khi hnulei i phungchimtu hnulei zawn i kan ṭhut dihmi zong khi Mah khi a zohchia pah tiah ka ruah i mah khi khi cheukhat a ngut thoi nan va ngut thoi na cun zapi nih kan hmuh dih peng an si tikah khin a zohchia ngai i mah cucun phungchimtu kha a tuṭawk khan zoh dih fawn zungzal i hnulei rak ṭhumi nih khan mah khi kan ṭhut um ning khi ka siarem lo ngai kei kan i pum ah khin mah ca cun vawlei cung i Pathian nih hman pawl an biakinn le an phungchimnak khi tampi kha ka zoh tawn ve i cu ṭhup zong in ka zoh tawn tikah Makhi bantuk i Laimi bantuk i hnulei i zapi ṭhumi khi an tam tuk lem lai lo. Vai phungchimtu pa te kha a caan ahcun a hung kai a chim ko. A chim din a ṭum ko. Mah cucu vai ah caan kan thiahmi kha an tang hung kai chim caan chim ko mah kha pulpit cungah caan hman ti lo hnu ṭhut zungzal zong khi vai mah khi Van bawi pen te na lak i ca ten ṭial ṭha te bi an ngeih ahcun a zia um deuh cheukhat hoi hna cu a ngut thoi hna an ngu men upa deuh le vei deuh hoi hna kha cu mah tikah zapi nih mah kha an ngut le an cawlcangh ning kan zoh hna tikah khan kan phungchim ngaih zong khi tha tho lem lo ti bantuk mah cucun mah kha phungchimtu tawṭawk rumro hnulei hrim i kan kan zoh zungzal hrim zong kha phungchimtu kha hmailei kan zoh kho ti lo cu hnulei ṭhumi nih khin cun a lu lei lawng dawh kan zoh zungzal ko cu mah kha si ti khin khi zong khi mai hi kan phung le kan lam hi a thlen thlen a herhmi cu thleng pah lengmang si law kei cu mei ṭha nga ka ti. E cucaah cun atu ka na van halmi kha pulpit timi le a tanglei timi kha vai Pathian biaknak biakinn a si ko caah khan ai khat bak dimi si. Hnulei ṭhumi zong nih khan vai hnulei na ṭhut thawng khan Pathian hin hin hla deuh lo. Hmailei ṭhumi pulpit ṭung ma kha Pathian nan i naih deuh hlei fawn lo. Nan i khat bak bak kha. Cucaah cun kha kha ai khat bak mi si timi lungput ngei he khan kan um peng hau ti kha run chim ka duhmi si. A fiang tuk fiang tuk kan lawm tak si. Cun tuchan ah hin Khrihfabu tuchan Khrihfabu ah hin prophet le apostle ka si a timi hi an um ngai te. Khrihfabu cheukhat le bang ahcun apostle ti cu an min hrim na sak i kei cu apostle cu cu ka si. An ti cun prophet zong hi ka si a timi hi tampi ka hmuh hna an um ve. Hihi lamkaltu ka si, apostle ka si, i prophet ka si an ti tikah khan cun uh, ṭih zah lo awk khan ṭha ti lo i Khrihfabu ah hin anih bia cu el bak lau ci i prophet si khi hei ti bantuk anih bia cu el bak lau ci Khrihfabu nih pastor te zong nih uh, lamkaltu si khi ti bantuk pungsan hi a hung tam ngaingai a karh thluahmah in ka thei i kan Laimi lak zong ah hin karh thluahmah dawh in a lang i hihi Bible ning in fianter hau ko rua tiah ka ruah i tuchan Khrihfabu ah hin prophet le apostle kan si a timi hi Bible ning an si maw zumh awk ṭih awk an si la maw timi te kha vun hal ka duh ko. Siseh mah ka kha atu lio ah buai ngaingai mi a si i vei ah zeiruang ti cun prophet ka si ti i ummi zong hi tampi kan Lairam zong ah siseh cun ramdang zong an um ko i apostle ka si ti zong an um ko i Bible kan zoh tikah hin thlarau laksawng kong he pehtlai zong khan prophet timi a um taktak ko cun apostle timi zong a um taktak ko i Cun Biakam Hlun kan rak zoh hoi hna ahcun profet lawng te kha an si ko i profet Isaiah khi a hme he ngan he a hme he ngan he kan ti tikah an catial a tam deuhmi kha profet ngan deuh hei ti khan si tlawm deuhmi kha hme deuh kan hei ti. Cucaah cun an um ko. Hi atu kanmah vei ah Biakam Thar kan zoh tik zong ah hin thlarau laksawng kong he pehtlai khan um ko lai i sihmanhsehlaw A biapi bik cun kannih zumtu hi kan zatein tlangbawi, Khrih thawng in tlangbawi kan si. E prophet kan si. Timi kha thei i tahchunhnak ah maw keimah hi keimah hi prophet ka si tiah ka ti si ah khan cun a hmaan theng lai lo. Tahchunhnak ah prophet a rian ka ṭuan ka ti si ahcun a hmaan ko lai. Tahchunhnak ah prophet cu an rak chim tawnmi cu Pathian nih bia a ruah hna. Cun hmailei thil kong a hmutu le hmailei thil kong a chimtu kan si. Kan i prophet kan sinak cu hi Bible ca nih hmailei kong vialte a chim. Kum sarih harsatnak, Jesuh Khrih rat ṭhan lainak, kum thongkhat uknak, hmailei kong a chimmi hi Bible nih a chimmi a chim chintu khi kan si. Prophet a rian kha Prophet an rak chim chawnmi kha a chimmi kan si. Kanmah zumtu kan si i prophet cu kan si lo nain an chimmi kha kan chim ve. An chimmi kha kan chim ve. A ra lai dingmi kong an chim lengmang kha. Cun Pathian nih hnakhaw a bia run chim tawnmi kha hi kan i Bible hmang a kan chimh tikah hi Bible hmang Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiah a kan cawnpiakmi kha Pathian aw kan theih tiah kan ruah i van in A ka min cun a run kan au ti lo. Paul, Paul ti bantuk. Cun Moses, Moses, Abraham, Abraham ti bantuk khan van in run kawhnak a si ti loin hi Bible ca nih a chimmi Thiang Thlarau nih a kan hrilhfiahmi, a kan theihtermi kha Pathian nih bia kan ruah kan ti i Jesuh zong nih ka tuu nih cun ka aw an thei a ti bantukin kha aw theih timi kha van a run chawnh hna tinak theng kha si loin hi Bible ca a chimmi a sullam an theih tinak tu khi Pathian aw theihnak ah khan a hmannak a tampi. Cucaah cun keimah ka hmuh ning ahcun vei mah kha prophet hi uh, Okay. Hello. Eh, sorry, semai abang mit eh. Oh. Kawlram mah kha si kan van rei se van ka ngai thiam lo. Mah ca khan vei prophet hi an chimmi kha an rian kha kan ṭuan. Ka sinain keimah kha prophet ka si ti kha si loin a rian tu kha kan ṭuan. Apostle zong kha kha bantuk khan si. Pathian nih a hman ning hi keimah ka hmuh ning ahcun apostle hi ramlatu le Khrihfabu dirhtu a hman ngaingai hna. Pathian nih a rak kawhmi hna kha tinhmi nganpi ngei a kawhmi hna le thlahmi hna an rak si bantukin evangelist pawl le pastor pawl nih prophet an rak zulh deuh hna ka thei i hi keimah Bible ka rel ning ahcun tahchunhnak ah Paul te hna kha apostle an si. Cacun kha Peter te hna zong kha kha apostle pawl kha evangelist pawl nih an rak zulh tawn hna i prophet Khrihfabu chat planting timi thawngṭha an va chim i Khrihfabu an va dir thluahmah kha pastor phungchimnak an si theng lo. Apostle thawngṭha chimnak bang Khrihfabu kan dir lengmang i kha an dirh ciami tu khan pastor ṭuan ding an va khanh lengmang tawn hna. Cucaah cun kha apostle kha evangelist zong nih an rak zulh lengmang tawn hna caah hin apostle hi Pathian nih fak deuh a rak hman hna i prophet apostle pungsan a hmanmi hna zong kan Laimi hin pathum pali zat um ko rua ta ka ruah ko. Zeicahticun Khrihfabu pakhat zong zoh cio hna law thawngṭha va chim i ram a va la thluahmah mi hna le thawngṭha chim i mi an piangthar a cawnpiaknak Khrihfabu an va dir thluahmah timi khi Khrihfabu pakhat ah khin khi bantuk pastor khi pathum li hlen lai lo. Mah khi khi apostle bantuk in te cu ka hmuh hna mah khi khi. Apostle hi Pathian rian cun rian hme rian ngan cum lo na te an rian ṭuannak ahcun an ngan deuh hrimhrim pastor nakin evangelist nak zong an ngan deuh hrimhrim. Zeicahticun Khrihfabu pen dirh cun rian ṭuannak an maw? Pastor cu kha dirh ciami a zohkhenhtu khan si. Cucaah cun van chim ka duhmi cu kha kha keimah hi apostle ka si, keimah hi vaya prophet ka si ti nakin an rian tu kha kan ṭuan deuh ko ti kha ka van hmuh cun even prophet ka si, apostle ka si timi zong kha ka do hrimhrim hna lo timi ka van chim ka duhmi si. Ka do hrim hna lo. Prophet timi cu Pathian nih bia ruah hna, a hmailei thil a ra dingmi kong a chimmi kan si ko. Prophet zong hin a hmaanmi prophet zong um ko lai, a hmaan lo prophet zong um ko lai ti kha kei ka zumh ning si. Apostle zong hi a hmaanmi prophet apostle um ko lai, a hmaan lomi prophet prophet um ve ko lai ti kha ka zumhmi si. Zumtu vialte tu nih khan cun keimah hi apostle ka si ti ti loin an rian tu kha kan ṭuan ve ko ti tu kha ka run chim duhmi si. Ka lawm. Okay, ṭha tuk. Uh, mah ah khan prophet uh, timi kong ah khan chikkhat te vun hal chap ka duhmi cu uh, atu san Khrihfabu ah Khrihfabu cheukhat ah a hleice tein kanmah living church lei ah hin tam khunmi cu khi mi pakhat kha i mipi lakin hung dir i siloah pulpit cungah va kai i kha Pathian nih i Khrihfabu thla nan cam lo ahcun rawl ulh nithum thla nan cam lo ahcun Khrihfabu dihlak te ah nithum chung rawl thla nan cam lo ahcun kan hrawh hna la kan ti hei ti bantuk. Hi ni sarih chung thla nan cam hau, thlakhat chung nan cam hau ti bantuk phuan khi tam ngai te, tam ngai te i kha bantuk ah khan ah ma cu kan zul la ma zul lo ti lungtuai ngai tein Khrihfabu vun um caan khi a um. I Khrihfabu cheukhat nih cun a thlarau aw si an ti liklak an tuah. I Khrihfabu cheukhat nih cun ah amah duh in hai chim ve sisawh ko cu an ti an hai ngaih liam ko. I kha bantuk kha i Khrihfabu huap zong in siseh pumpak zong in thla na cam lo cun hi Pathian nih inn a ka chim i rawl nu lo cun na thi lai ti bantuk khi bantuk i biaphuan piak hmang mi khi an tam ngai i khi pawl khi uh, khi zei ti lai Pathian bia bantukin ah a si tak cu kan tuah la ti i uh, khi nawl ngai ngai i liklak tiah zulh cawh awk zulh colh awk pawl an si ha maw asiloah ah Pathian bia bantuk ngai ngai i uh, va cohlan lem lo zongah a poi tuk lo ti phun khin dah zeitin khin dah khi pawl kong ah khin kan lungput si ha? Mah khakha i ralrin bak a hau. Zeicahticun Thiang Thlarau rianṭuannak timi le Thur Thlarau rianṭuannak timi hi theih khawh hau. Thlarau lei fim lo cun bak ka theih har ngai. I tahchunhnak ah Thiang Thlarau a si rua ti ti Thur Thlarau si fawi te. Thur Thlarau rianṭuannak a si rua ti ruah Thiang Thlarau rianṭuannak si fawi te. Mah cak khan Pathian thangṭhatnak zongah khan vei kan theih zungzal homi cu Thiang Thlarau rianṭuannak timi le Thur Thlarau rianṭuannak timi zawn ah khan thlarau lei mitfim lo ahcun hmuh a har ngai i cun sungphiat awk zong kha har ngai. I sihmanhsehlaw a sihmanhsehlaw fawi tein zapi nih kan theih awk cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si tak a si Bible ha i kal lai lo. Tahchunhnak ah rawl ul thla cam u timi cu Bible um ciami si. Bible um ciami si ca khan kha rawl ul thla kan cam lai timi cu Bible ca ding si ko. Zul ding si ko. Asinain nithum nan cam lawng ah nan dam lai ti bantuk, ni sarih nan cam nan dam lai timi kha cu a biblical si hoi cang. Zeicahtiah cun kha bantuk kha um ti hoi lo. Mah ca cun ni thum teng teng, ni sarih teng teng, ni 40 teng teng timi kha Bible um hoi ti lo. Zeicahti cun ni 40 na dam vei a dam lai, kan ram ai thleng lai, ni sarih teng teng timi kha a um hoi ti lo. I a ummi cu rawl thla cam u timi cu um, thla cam u timi cu um, kha thla rawl thla kan cam lai timi cu Bible ca ding si ko. Amen ding si. Cun kha cun rawl thla kan cam lai i vei ah ni sarih kan ul lai ti zong ah khan a sual lo. Asinain ni sarih teng teng kan ul lawnglawng ah kan ram a dam lai ti phunphai kha Pathian nih ni sarih teng teng a ka ti ni thum teng teng a ka ti timi kha an biblical kan ti lengmang mi Bible leng kan ti lengmang mi cu si. Cucaah cun mah ka kha bia kan chim tikah khan a vei ah kan hnulei zong ah khan prophet an rak pio i vei ah Indiana zong kha rawk lai ti bantuk zong kha an rak chim ti thawng ka theih i kha bantuk te hna zong kha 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 lawng sin tampi um ko lai ma cha khan kha vialte kha Pathian sin i a rami a si maw si lo timi kha tu kha cu kanmah pumpak nih khan thlarau lei fimnak he mit kan theih hau ko i a si si lo timi tu kha cu van ti awk ah khan a har ngai. Zeiruang ti cu ka chim cangmi kha Thiang Thlarau rianṭuan a si rua kan timi kha Thur Thlarau rianṭuan a si fawi te. Thur Thlarau rianṭuan a si rua kan timi ka Thiang Thlarau rianṭuannak si fawi te ca khan maw? Kha zumtu hna tu kha thlarau lei mit fim mit au in kan um peng hau ti tu kha ka bia lehnak siseh ka lawm. Ṭha tuk ṭha tuk. Ṭih na thlawn ṭih dih awk zong kha si hlei lo. Cun nek awk phun i zei zei hmanh si la lo ti phun zong kha a si hlei lo i lungfim tein thlarau fimnak he ṭhiat lamang a hau ti kha siapa nih a kan lehmi si ṭha tuk i a donghnak lei ah kan van kal cang lai i a donghnak lei ti cu voikhat keimah le leikap in biahalnak pakhat ka hal lai i kha hnu ka cu mipi leikap nan biahalnak um le um lo ka vun zoh lai i ka ti khan kan vun peh te lai. I atu donghnak biahal ka duhmi cu anmah Baptist tlaih tiang a si zongah cun kan Bible cawnpiaknak zong si ko tiah mi tampi nih theologian kip deuh nih an ruah ciomi Khrihfabu le state cozah uknak ai dang tein um ding ai dang tein um ding kan ti la maw siloah ṭhencheu ding separation of church and state timi hi a hmuh zia hi kan thiam tawn lo mi tam deuh nih hin hi kong ah hin a tawi fiannak cem in khi zeitindah khi hi khi a chim duhmi a chim duhnak a si i zei bantuk khi dah Bible i cawnpiak ning i a thianghlimmi i ṭhencheunak ai dangdang tein umnak hi a si timi te kha vun kan fianh lawk duh ko. Oh, siseh ka lawm mai hi a biapi ngaingai mi si i von fianter tik zong ah hin fianter ning kha ai dang cio kho mi si. Mah kha keimah ka hmuh ning kha ka van chim ko lai. I Khrihfabu le cozah hi kan i hrawmmi thil a tampi. Mah cucun kan i ṭhennak ding zong a tampi ve. Kan i hrawmnak cu tahchunhnak ah citizen timi rammi sinak ah hin kan i hrawm. Rammi sinak kha kan pianthar thawng kan chuak hlei lo. Khrihfa kan si thawng in rammi sinak kan chuak lo. Cucaah cun rammi sinak ah hin kan i hrawm. Cun constitution timi phunghram hi cozah nih a ngeihmi phunghram kha kan pianthar hnu khan kan zul ti lai lo kanmah te kan i suai ve lai tinak kha si lo i kha cozah nih kan pianthar hlah a ngeihmi phunghram ah khan kan um ko i zumtu zumlotu he khan mah kha kan i hrawmmi khi a si. Cun vei ahcun cozah ahcun zumtu le zumlotu kha thleidannak a um lo. A um ding khi si lo. Cun biaknak pakhat kha hmaizah deuhmi le upat deuhmi zong kha cozah pakhat um ding khi si lo. A zum zong a zei bantuk zumhnak a si zong a va zum lo zong a zei bantuk zong ai khan bak dih lai cozah ahcun. Khrihfabu timi cu mah kha si lo. Khrihfabu timi cu a zumtu lawnglawng. Bawipa Jesuh Khrih a ka khamhtu le Bawipa si ti a zummi lawnglawng kha Khrihfabu an si kho. Mah kha cozah he kan i dannak hrampi bak a si. Cucaah cu a cozah timi nih khan cun a zum he zum lo he a cawh bak lai, ahohmanh thleidan bak lai lo. A thleidan a si ahcun cozah hmaan si fawn lai lo. Cucun milem biak si zongah Khrihfa si zongah cozah cun ai khat bak lai i a tlingmi nih khan uktu zong kan uk lai. Khrihfa a si thawng kha nam ding si lo. Khrihfa a si thawng khan milem bia si thawng khan upat ding si lo ai khat bak lai. Khrihfa timi tu cu Jesuh Khrih a zumh bak lo a si cun Jesuh Khrih a ka khamhtu le Bawipa si ti a zummi lawnglawng hmunkhat a rian ṭuanṭinak a si cah khan khakha kan i dannak mi kha a si. Cun uh, chat nih hin a biapi bik i Khrihfabu nih kan i tinhmi hi cu van van lei thil si si. Van lei thil deuh si. Vancung pen lei cunglei pennak lei deuh kha si ko. Cozah hi cu cozah hi cu zumtu he zumlotu he umṭinak a si i vawlei pennak hi i tinhmi si ko. Vawlei pennak ram ṭhatter, ningcang tein i hruai, felfai tein kal, thleidannak um lo, biaknak zei biaknak thleidannak um lo, i tinhmi si ko. Khrihfabu timi cu mikhi a pin lei ah khin Khrih ram pakhat nih state nih a ngeihmi pin lei ah khin vancung ah Khrih nih rak kan don rih lai. Van ah rammi sinak kan nei rih. Cucaah cun vancung ah laksawng peknak um lai. Kan thih tikah van ah kan kai lai. Kha vialte kha kan Khrihfa le cozah ai dannak bak a si. Cucaah cun kan theih dingmi cu cozah le Khrihfa kan ti tikah kannih Khrihfabu hi cozah he kan i hrawmmi tampi. Cozah he kan i dannak kha a tampi. Cozah ahcun tahchunhnak ah thlacam zong hau lo meeting an tuah. A ngaite cu Khrihfa cu chat cu meeting kan tuah zongah zei pumh kan tuah zongah thlacam a hau. Mah kha a kal ning ai dannak kha a si. Cucaah cun Khrihfabu timi cu cozah he ai dannak cozah cu a sang deuh a reng sang deuh kha a bawi deuh sin lengmang lai nawl ngei sin lengmang lai. Asinain Khrihfa timi cu Jesuh nih a kan cawnpiak ning ahcun a ngan bik si a duh a hme bik a cang seh ti. Cacun a reng a san deuh paohpaoh le vei ah ai tangdor chin lengmang lai. Maka Khrihfabu kal ning si kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong kha kan lu a si bakmi ka vailam tiang tangdornak thihnak in a rak kalmi rak si caah khan Mahatma Gandhi ka uar ngaingai. Cucaah cun Mahatma Gandhi i a cawlcangh ning le a nunphung le a thilpuan hruk le zoh tikah khin ai zeitluk dah ai tangdornak le a rammi a hruai khawh hna ning kha a mak tuk i mu. Mah ca khan Khrihfa timi le vawlei lei kan i dannak hi kan lu lei hrimhrim ah khan si. Cucaah cun Khrihfabu zong hi pastor te zong kha pastor evangelist, pastor reverend ti bantuk hi reng ah kan i ruah i minung tampi cu makha reng a si lo. Tahchunhnak ah evangelist nang pastor sang deuh, pastor nang reverend sang deuh, cun a niam bik kha missionary ti bantuk khan kan ti i cun Sunday school siamah Sunday school siamah khan a rang a kai missionary missionary khan a kai i evangelist ah evangelist pastor pastor in reverend ah a rang kai i ti bantuk khan reng ah kan i ruah i biaknak lei zong ah hin pastor nakin chairman association chairman te hna GS te hna kan sang deuh cun CBC USA hna cu khi a lu vawlei cung pumpuluk tiang uk dih bantuk khin kan ruah a rak si hrimhrim lo maka kha a sang bik a simi cu a hme bik a niam bik si lai ti caah khan ai tangdor bik bak ding ka si caah khan Khrihfa le cozah hi ka din dannak a tampi mi si. Mah ka cungah khan ka kha aa tawi ten van chim ka rak duhmi si. A tampi lawmhnak ka nei. Na aw a fong thang lo. Oh, sorry, sorry. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kha kong ah khan tampi in vun hal chih khawh si lai nain caan zong kha a vung tlai cang i kha ka kha cu kha tiang lawng khan kan vun ngol rih lai i mipi lei lei kap biahalnak tete kha ka vun zoh lai. Mipi lei lei kap i biahalnak tete kha ka vun zoh lai i an halmi rel awk rel piak awk um ahcun mipi lei tu ka hun rel piak hna lai. Comment nan rak ṭialmi tampi ka hmuh i kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. A rak kan zohtu, thazaang a kan petu nan cungah kan i lawm tuk. Ka hin Pa Lung timi nih biahalnak pakhat a vun tuahmi Bawipa zanriah kong ah khan hal ka duhmi a um i Jesuh nih keimah philh lonak ah rak hmang u a ti caah kum khat ah voi zeizat dah kan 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 hman hna lai. Cun kan rianṭuannak ah maw pakhat khat ruangah biakinn zong kal kho loin piangthar ka si fawn i Bawipa zanriah hman ka duh ve caah cucu keimah tein i cawk i thlacam bu tein hmang ning law a poi hnga maw timi te hi rak kan let law ka duh ko ti i a vun fiang ko lai dah tiah ka ruah i ka ka ṭial ning in ka vun rel. Siseh ka lawm. Mah khakha Bawipa zanriah hmannak kha Bawipa Jesuh hrimhrim nih a kan fialmi a si i tipil in timi kha le Bawipa zanriah hman kha kan tuah hrim bak dingmi si. Cucaah cun Bawipa zanriah hmannak hi zarhkhat dah voikhat maw, thlakhat dah voikhat maw, kumkhat voikhat timi kha Baibal ai ṭial lo. Cucaah cun a si khawh cun voi zarhkhat voikhat zong kha a sual hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw zarhkhat voikhat kha tlawmpal te kha zapi lak rianṭuan cu thil rit deuh zong a si khawh caah khan thlakhat voikhat hrawnghrang thlakhat voikhat hrawnghrang maw cun zarhhnih voikhat hrawnghrang maw ti bantuk kha Khrihfabu ceihkhannak i hman kha a ṭha bik ko maka zawn ah khan cun zeicahtiah ani kha cu cutik um lo cah khan i maka kha Khrihfabu nih zarhhnih voikhat maw thlakhat voikhat maw thlahnih voikhat maw an ti si ahcun maka kha ṭha ko. Cun Bawipa zanriah kha a hmang kho lomi a dam lo ruangah maw thil pakhat khat ruangah ummi kha pastor nih khan a va pek hna bak ding si. Maka kha ṭha tein Khrihfa pa nih khan min cazin kha lak hna lai anmah sangkip te kha. Khrihfa pa rian cu maka si fawn. Mah cu sangkip te kan hodah Bawipa zanriah hmang kho lo, ai pum kho lo, a dam lo timi kha thei dih hna lai i maka hmang kho lomi kha Bawipa zanriah hman caan bak ah khan pastor nih khan a va pek ve hna lai. I mah te zong nih khan changreu i cawk i hman khawh cu si ko na tein mah te hmannak khan pastor te i va pek kha ṭha deuh. Zei ruangah ti si cun Bawipa Jesuh Khrih taksa pum kan i hrawmṭi dih hna nak kha a langhnak si ca mu. Jesuh Khrih hrimhrim zong nih khan a rak pekmi kha zultu pawl kha a chimhmi hna kha an si i vei ah zapi te kan hman kha cu a ṭha deuh ko timi kha van chim ka duhmi si. Kanmah te lawng kan hman zong a sual tinak cu si hrim lo. A ṭha bikmi cu pastor te nih khan vei ah an inn te bak khan va pek dih ding an si timi kha van chim ka duhmi si. Si. Si US lei US lei Australia lei hna khi an umnak in state dang pi i rianṭuanmi kha an tam ngai tawn i kha bantuk ah pastor te va kal i va pek khawh lonak hmunhma ah khan beidongh tuk ah tila cu hman le duh ve fawn ah khan mah tein i cawk i Bawipa zan riah mah tein i pek khawh kha si maw timi zawn te kha practical a vun chiah ngaimi a taktak in US lei ah an tonmi thil kha si ko. Kha zawn ah khan ṭha deuh in tuah khawh a si ha maw tahchunhnak ah mah tein va cawk i kha Bawipa zan riah ka hmang la ti khi hrain vun i tlet nih din khi cu practical kha a vun chiah lo deuh ngai mi kha lo i tahchunhnak ah innchung khua khar ah pa cem ti bantuk mu silo ah a rianṭuan ṭimi hoi hoi lei vialte lakah a thlarau deuh cemmi Pathian he ai naih deuh cem ah ruahmi kha bantuk hna nih khan kha zeiti awk ṭha lo Khrihfabu nih rak pek khawh ding kan si fawn ṭung lo i Bawipa zan nih kan hmang hna la tiah ningcang tein Bible carelnak le thlacamnak he Bawipa zanriah a sullam fianternak te he a kan pek ahcun khakha Khrihfabu i hman he khan a level khi aa dannak cu um hnga lo sihmanhsehlaw khakha Khrihfabu i pek khawhnak hmun i um ko ahcun kha bantuk cu tuah lo ding. Hi sihmanhsehlaw khi pek khawh lonak hmun i um caan ah emergency tuah ding ah khan cun mah lawng i tiva i cawk i dinnak in khan kan kiangkap i ummi minung hna he ai pum khawm kho vial lak i a thlarau cemmi nih khan a kan pek i sullam nei tein a kan tuahpi ah khan cun kan thlarau ca zongah khakha i ṭhatnak tampi um kho men. Khakha Bible nih a vun chimmi leng si caah khan ruahnak cheuh bantuk idea bantuk i vun i pekmi kha si i a palh zong kan palh kho men nain hi ṭhacem lai tiah ruah ning te kha kan vun in share mi tu kha si. I lungtling theo lai tiah zumhnak ka nei ko i tanglei ah vantum timi nih a vun halmi ah hin a thiang ṭhit umnak a thiang ṭhit umnak kong ah hin Bible nih zeitindah a kan cawnpiak? Nu nupa sinak an um hlan i a tuah bal lomi khi maw a thiang ṭhitumnak tiah kan timi an si. Asiloah ai ṭhium dingmi mi karlak i nupa sinak a a a tuah bal lomi khi dah an si. A sullam cu hlan lio ah minu dang mipa dang he uh, a sual ciami zong kha va si ko hna sehlaw sinain atu i a ṭhit dingmi pasal uh, nupi he a thiangmi khi dah a si tinak kha si cu. Maka kha phun nih in zeiset hi dah Bible nih a kan cawnpiakmi a thiang ṭhitumnak timi hi a si ti si. Makha a thiang ṭhitumnak kha phun hnih si. Phun khat cu ah nu le pa sualnak a tuah bal lomi pa zong nu zong maka kha a thiang ṭhitumnak pakhat Bible nih chimmi si. Cun a pahnihnak ah thiang ṭhitumnak a chim ṭhanmi cu tahchunhnak ah pa kha si zongah nu si zongah va nih thihtak, asiloah nupi nih thihtak, makha ṭeivuan te bak in nupi ṭhit khawhnak, va ngeih khawhnak a neih caah thiang ṭhitumnak ṭhiamṭhiam si makha. Cun nu kha nu va rak ngei cang ko nain a va nih a mak. Pa zong kha nupi rak ngei cang ko nain nupi nih a tliktak. A khakha um kho bakmi si. Zeicahti cun Kalaymyo i rianṭuanpitu kan hawi pakhat zong kha amah miza ngaite si. Evangelist si ko. An nupi kha mirum ngai, mirum deuh ka si i an i um tikah khan a nupi nih a kirtak i vei ah an thorhang din ka celh bak lo. Vei ah sifah ka celh bak lo cucaah cun ka kir te amah zong nih ti ko. Mah ca cu amah ka duh lo si lo ka duh ko nain sifah ka celh bak lo ruang ka kirmi si pastor si caah tiah kha ti bak ve mi si ko mu kha bantuk kha um kho mi si kha bantuk pawl kha an vale kha a kir tak tikah khan nupi an neih tikah khan a thiangmi si ṭhiam ko mah ca khan a thiangmi timi kha phun hnih in ka run chim duhnak kha mah zawn te ka si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Uh, ka zawn kha fiang lai tiah ruah Bible nih hin ningcang te i ṭhen phun thum a kan cawnpiak i phunkhat cu dissertation an ti kaltak atu i sia pawl nih chimmi ka si kaltak bak kha si sual ruang a si lo i a pahnihnak cu nupa sualnak i an tluk ruangah ṭang dang an pom ruangah i ṭhennak kha si i a pathumnak cu thihtak kha si kha pathum i pakhat khat a tongmi minung hna kha cu a thiang in ṭhit-um ṭhan zongah khan khakha Bible nih khan a chim ciami a fianter ciami si caah a hmaan ti kha a chim duhnak si. I asinatein hika i amah atu i ai ṭhi-um dingmi hna nupa karlak i an thiang ma thiang lo ti kha direct i vun ṭhit umter colh dingmi minung an si caah khan a biapi ngaingai ve khakha ruah ngaingai ding cu si. I mah belte kanmah nih khan an thian tak le thian tak lo kha nau hna an pawi cang dah i a langh dah ti lo cu kan theih khawh hna lo caah khan anmah chimmi paoh kha zumh a hau tawn i voi tampi cu Pathian hmai le minung hmai ah khan palhnak zong kha um kho men. Catin minung i hngalh khawh tawk ah khan cun hlathlai i an thiang maw thiang lo timi hngalh khawh i zuam kha cu thil ṭha thil hmaan zong a si ko tiah khan zong ka ruah i kan lawm tuk kha si ahcun Hrang Lian Cung nih vun halmi pastor nupi pastor i nupi kha sual ngai in ningcang lo ngai in khua sa sehlaw i pastor nih le a nupi kha mak awk kha a ṭha ve fawn ṭung lo i kha bantuk ah khan nu kha le a kir duh fawn ve lo a um ve fawn ṭha fawn lo ningcang lo khan um fawn i cu bantuk dirhmun ahcun pastor nih khan pehzulh in Pathian rian kha ṭuan peng awk a ṭha ko la maw siloah Pathian rian hna i ngol phah dah hauh hnga zeitindah kha bantuk piahtana kha pastor nih phisin lai? Mah kha kha har bak mi si. I pastor nih kan ah pastor tampi nih kan ton taktak mi zong kha si. Hi mah ca zawn ah khan vei pastor nupi kha tahchunhnak ah va le nawl zong ngai a ngai lomi mah cucu a lenglei hmuh zong ah khan zoh dawh lo ngai le member hmuh ning zong ah zoh dawh lo ngai thil tuahmi le a cawlcangmi zong kha tampi an um khawh a si i pastor nih le von mak ah le nupi mak kha a ṭha hoi lo. Cun mak awk lo ah le khati kha um tikah Khrihfabu kha ṭhangso kho ding si ti lo. Kha zawn ah khan bawmtu kan herh. Bawmtu kan herh caah khan Khrihfa pa ai naihniam bikmi Khrihfa pa cu pastor te nih kan rianṭuan hawi, chati, chati kan rianṭuan hawi cu Khrihfa pa an si. Silole pastor te nih kan rianṭuan hawi pastor te dang zong kha a kung i hal bak i kati bak i crusade maw asilole pakhat khat kha cawnpiaknak kha ngeih piak ah khan a ṭha bik tiah khan ka zumh. Mah cucun thla kan cam lai i khati kha cawnpiaknak neih cun kha kan nupi le kha an i thleng kho ko. An i thleng ko lai. E mah cucaah cun khakha pastor te kha kha zawn ah khan bawmtu kan herhnak a si timi te kha van chim ka duhmi a si. Ṭha tuk ṭha tuk hmaan tukmi si herh tukmi si i nan pastor kha bantuk a tong tiah nan ruah nan theih ahcun hi bia rak ngaitu vialte hna nih kan pastor nih bawmh a herh a chim lem men la lo natein bawmh khawhnak lam kawlpiak kha a herh bakmi si ti kha hika i Sia Paul nih vun chimmi ka ṭha tuk hringhran. I a donghnak biahalnak te ka hin donghnak te ah an vun halmi pakhat cu Kuatkhatnak Korin a ngan 13 he pariat i a chim bantuk in khan holh theih lo hei ti bantuk prophet rianṭuannak ti ti pawl vialte khi cu an tling dih cang i tuchan ahcun an um ti lo Bible chan lio ta lawng si tiah a chimtu hi an um tawn i hi kong ah hin tah Bible in na kan fenh kho hnga maw? Mah kha zawn te kha a hmaanmi si. Mah kha chimtu kha an um taktak i vai hihi keimah zong nih ka pianthar ka ka rak chim lengmang ve mi rak si. I sihmanhsehlaw mah hi ka zawn ah hin zumhnak hi phun hnih um i makha zumhnak phun hnih simi cu perfection day timi tlamtlinnak ni a phak tikah timi ka si. Tlamtlinnak a phak tikah hi prophet pawl le biaphuan mu prophet biaphuan pawl le holhtheihlo pawl hi an lo te lai timi perfection day a rak phak tikah an lo te lai timi kha kha tlamtlinnak ni a phak tikah timi kha vancung ram kan phak tikah tiah a hrilhfiah men um. Cun Baibal ca run ṭial dih ah timi kha hrilhfiah men um. Baibal ca run ṭial dih tikah cun profet phuan hau ti lai lo, holhtheih lo hau ti lo kha vialte kha a hau ti lai lo Baibal a tling cang caah kha an rak ṭial lio ah khan Baibal a tling dih rih lo, biathlam te hna zong an ṭial rih lo tiah a chim men um. Cun Perfection day timi cu tlamtlinnak ni timi cu vancung ram pei si awk a si cu vancung kan phak tik lawnglawng ah pei si te lai cu tiah a kalpi mi zong an um caah hihi zumhnak pahnih um zumhnak pahnih um caah keimah zumhnak lawng kha vun chim ning law thazaang nan ngah theng lai lo. Mah ca khan kha kha zawn te khan kha zumhning pahnih te tu kha nan i tlaih cio a ṭha te ka ruah i cun keimah zong nih hin holh thei lo hi keimah zong nih ka doh ngam lonak cu vei keimah holh thei lo cu ka hmang lo nain cawnpiaknak ka rak ngei i piangthar Pathian dawtnak a theimi kha holh thei loin a rak holh bal. A rak holh bal caah khan kha a rak holh bal mi nu kha a Jesuh he tu bak kan i tong. Atu bak kan pei thi le vancung kai ka kai cang ka kai cang lai hi timi ai van i hngalh fian lawmhnak bak khat i thla cam mi rawl thla cam te a holh bal mi holh te holh bal mi kha keimah nih te te khan awk in ka theih mi um i a min chim awk zong a ṭha a umnak zong kha a um vei ah atu zong ah a dam rih mi si ko. Cucaah cun kha bantuk kha thil kha rak um tawn tikah kha kha na holh theih lo a hmaan lomi si holh theih lo ca dih cang cu ta tiah va kal le va ti kha a phung zong si lo maka kha anmah le Pathian i pehtlaihnak a si ca mu. Hi cucaah cun hi kong ah hin ralring ngai a haumi cu a holhmi kha cu an holh ve ko lai. Cun biaphuan tuahmi pawl zong kha an tuah ko lai. Sihmanhsehlaw a hmaanmi a um i a hmaan lomi a um ve ti tu kha zapi nih kan theih a ṭha bik ko ti kha ka ruah. Zeicahticun vawlei cungah hin Pathian min hman minthang kan timi pawl zong hi holhtheih lo ngei men tampi ve. Cun kha bantuk prophet pungsan i biachimmi zong kan tampi ve. Khuachia te hna an ṭhawl hna, mizaw an damtermi hna zong kha an um ve. Cun holhtheih lo a ngei bak lomi, cun biaphuan zong an tuah bak lo i Pathian nih hman bakmi zong an tampi ve. Cucaah cun kha zawn ah khan amah minung an minung zoh khan cu a har ngai lai ca khan van chim ka duhmi cu hi Bible zong hi hrilhfiah ka phun hnih an i lak ve ko cah khan vei a ṭha bikmi cu a ṭuh a um i a sit zong kha um ve timi tu kha vei ruat ko hna sulaw ti kha van chim tak ka duhmi mah ka zawn ahcun. Ṭha tuk, ṭha tuk. Tampi ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Si holh theih lo ti bantuk, prophet rianṭuannak ti bantuk, pawl vialte hna hi khi a tuahtu kha Pathian si ti kha theih peng hau. Thiang Thlarau si. Bible chan lio zongah a tuahtu cu Pathian si. Thiang Thlarau peng si i uh, atu chan ah Pathian nih a tuah ti lai lo kan ti ahcun hi Bible hmun khat khat ah maw siloah ka khat khat ah Pathian nih hi cu ka tuah ti lai lo ti kha fiang tein a chimnak kha a um hau. I kha bantuk a ummi kha cu aw hi cu Bawipa nih ka tuah ti lai lo tiah a ti kan ti lai i lungthiang tein kan chiah lai kan ngol lai. Asinain holh theih lo ti bantuk prophet bia ti bantuk kong ah hin atu caan thawk in cun kan ngol cang a dih cang hman si ti lai lo ti hi Bible nih conclusion a tuahnak kha i fiang tein um lo. Khi i elen awk phun in khan a um. A fiang lo ka ti lai fawinak cun cucaah cun a tuahtu ka Pathian si caah kan zumh dingmi kan kalpi ah a thiang cem ko lo maw tiah ka ruah ve mi cu Pathian nih cun a duh ahcun a tuah khawh peng ti kha theih hau. Holh theih lo zong kha a duh ahcun a holhter ko hna lai tu zong ah. I prophet bia bantuk i chimphuannak zong kha a herh ahcun a tuah ko lai. Voi tampi cu kanmah nih kan Pathian khi limit kan tuah i bawm chungah khin rawn kan timh i hi cu Pathian nih cun tuah kho lai lo kan ti i amah bia nih fiang tein ka tuah lai lo a ti lomi hmang in khan Pathian kha phih kha kan timh tawn i Pathian nih hohmanh nih bawm chungah kuang kuang chungah tawhhrenh tim hna hlah usilaw ṭha tiah ka ruah. Zalong tein chio si, zei poah tuah khawh, zeizong ngeitu si. Mah belte a tuah tikah cun a sunparnak ca a si zungzal lai i a sunparnak ca a si lomi thil ai tuahmi thil kha cu Pathian si loin Satan zong nih khi Pathian muisam keng in Pathian min in a kan hlen a tuahmi zong kha tampi um ve lai. Kha kha thlarau fimnak in rak doh, rak i ralrin tu kha hau ve. Kha ka lak te ah khan khi i kal ning kha i palh sual a fawi ngai te timi te kha Sia Paul chimmi cungah khan vun belh ve chih ka duh. Kawlram lei hi tlai ngaingai cang tu hi nazi pakha le cheu si cang i Kawlram lei cu kan theih ko kha nazi pakua cu nan it dih cang. I tu hi Sia Paul lawng hi tangmi si cang rua ka ti. Cucaah cun a donghnak zan si caah khan khi vun ti deuh ko sih kan ti i retheih kha tam deuh kan vun pek. Biahal duhmi te zong kha tampi nan um rih ti kha fiang tein ka hngalh ka hmuh. Sinatein caan kha zoh ve hauh caah khan a donghnak lei te tu ah khan kan kal ko hna lai i biahaltu tete kan in leh lomi hna zong rak kan ngaithiam u law caan rem kan hmuh ahcun lehnak kha a hnu caan zongah kan nei ṭhan kho te men cun amah sia pawl lila zong hi Bawipa nih rem ti ahcun hmailei ah caan hna zong an kan pek ṭhan ti lai i sau deuh in zalen deuh in Pathian bia i ruah ṭhannak zong kha kan nei te hna lai. Pathian bia hi vuai um lo, kan chim deuh, thaw deuh a ngaitu hna caah hin. Cucaah cun tuzan ah a rak kan ngai comment in biahalnak in thazaang a rak kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duh i i amah sia Paul tu zeimaw tlangkawmnak bia bantuk maw biacah bantuk maw chim a duhmi um sual ah amah tu caan ka vun pek lai i kha khan a donghnak lei tu ah kan kal te ko lai. Siseh, tampi lawmhnak ka nei. Tuzaan a dongh zaan tiang lam a kan hruai i thazaang peknak le Pathian rian i forhfialnak caanṭha kan petu Pathian a min thangṭha ko seh. Amen. Cun hika rak kan usawngtu kan pastor Reverend Dr. Ham Bik, Sabik cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Amah bantukin kan Laimi ah Pathian biatak a ṭanh i a piangthar fawn. Cawnnak lei zongah Mirang holh ṭha te chim khomi fimthiamnak lei hi bantuk kan mino ṭha kan neihmi hna hi Laimi nih thluachuahnak kan don a si. Bantuk hin vawleicung US lei ah siseh, Kawlram lei hmun kip tiah bantukin kan mino ṭha felfai tein Pathian dawtnak a theimi, Baibal ca Pathian a duhmi, holh a thiammi tampi kan chuah khawhnak dingah keimah zong thla ka cam lengmang. Tampi lawmhnak ka nei. Cun a pahnihnak ah atu ah kan Kawlram zong biatak tein thla kan rak cam lengmang bantukin Bawipa in lam a kan hruai ko lai. Kan duh bikmi cu dinfelnak a si ko. Cucaah cun kan ram hmun kip a ummi ah harnak kan ton caan ah siseh, lawmhnak kan ton caan ah siseh, kan ngaihchiat caan ah siseh, kan ṭah caan zong ah siseh, zei bantuk dirhmun ah kan dir caan zong ah Pathian kha tlaih peng ko hna usih. Ah, atu lio cu kan ngaihchiat lio a si. Atu lio cu hi bantuk caan lio si caah Pathian bia cu chim awk si lo, Pathian bia cu ngaih awk a si lo, crusade cu tuah awk si lo ti lei kha kan lungput si hrimhrim hlah seh. Zeitik bantuk thil kan ton lio caan zongah Pathian lo hi tlaih ding kan nei lo ti kan lungput a hau, si hau. Pathian he kan ṭuanṭi a hau. Pathian he kan kalṭi lawngah teinak kan hmu lai timi kha zumtu Khrih dawtnak a theimi hna vialte kan lungput kha a si awk a si. Cucaah cun kan har tik zongah, thihnak kan ton tik zongah Pathian bia in hnem hna usih, thazaang a pek hna usih. Thawngṭha hi zeitik caan paoh ngeih kan herh timi hi kan lungput si ko seh timi kha run chim ka duhmi a si. Cucaah cun vawleicung hmun kip a ummi hna, khua kip ummi hna, Pathian kha pakhatnak i tlaih peng ko hna sehlaw zei kan tuah pah paoh ah hin Pathian hi tlaih khawh si, Pathian bia ngaih khawh si, Pathian bia in thazaang thar lak khawh peng a si ti zong kha run cah le run nolh ka rak duhmi a si. Tampi lawmhnak kan nei. A rak ngaitu nan zapi cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Amen. Amen. Uh, kan i lawm tuk hringhran. Amah sia pawl hrimhrim kan chim cia bantukin thlakhat chung bak uh, cawn ning a zan fate rian tampi lakah caan a vun kan pek i cun tu thla i Pathian bia a kan ruahmi hi ka lunghmui tuk ka cen na tak i a rak ngaitu zong nih thazaang nan ngah lai i uh, tampi Pathian bia lei ah fimnak nan i chap cio lai mi lai timi hi uh, zumhnak ka nei. I Bawipa nih hmang chin seh law miphun caah thlarau pa miphun caah thlarau hnuk dinhtu pa can dirhmun ah Bawipa nih kan hman piak in kan cawisan piak zungzal ko seh ti kha a donghnak ah hun chim ka duh i a kan ngaitu nan dihlak nan si ah kain kan special guest si Paul nan si ah nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Kan kut te kan tuah lai i donghnak ah bye bye kan i ti ko hna lai. Bye. Bye.